O lea ua uma ona sa le ave o. Wa tā pā fo i tū lia i ta tā. O le whaapolo ma le whaasangi a o se vi inga o le atua i pei o nālo whaiva i ele au whainga luenga tutofia le atua. Ai mai se o le atunu o Samoa. I le nei aso pa i o le alii. Wha mālo le tautua i le atua. Mālo le ona sai. O le afo i wa tātou toi whiloa i tātou polkala me māsani. Le aso sa lona whao au kuso lua se fuluma le lua lua whelua wha. Tā lava. Le maotau sa movi ingo le atua mana unonga masani. Tu sa o atu pitu wili sini au se tālia. Va alua ma le kofa mo. Le ata noa le tele sa Crichton ma le au nanga o lo tautua inai. Sio tātou tofio sa moa e te mai moa mai ai talo meo tupu. Le atupu tau tupu. Se saunoanga mai le fionga le taitai sili. Le taitai e vaenga wha au whai e pui puia i a tawa tangata Samoa. Sunga i atu ila epa whatia lofa au e lua lupe soli ai na ioti. Lolo fie ngā lumane mana ai ono Dr. Sailele malie le ngaoi. Le fitala inga i a monitalo ma le wha ala wiloa le company Telefonia DTSR. Au onanga mwha manianga mo le mamalo le atunu. Si mea tunu ma si mea o taima wai le ata mai le hero pokalame le fionga i le li whaipule. Tu malo fale ata numero tolu to fale ala le pule rimoni a yafi. Aso soifua ma so whailunga ino le mamado le atunu i whai ungo ma sina taitasi. A o vi ingo le atua soifua i pe ona langi ina di telo au whai pese mai Samoa. New Zealand ma au se tālia. Whaatalo whatuai au au na tofia le atua i so se whata tapuai. Le whawhea ngai ngole maonte Samoa vi ingo le atua Reverend e sau a sora viena le ana ma le whalitua ia upulasi. Fionga i le aki epikopo. Ia Moses se tui. Me se fo ia fionga i pātele. Mpātele pa io le tu ai ngasa ma le mawalunga le kālesia kākuliko. Lau se sung le lau fionga le presidente le kālesia me totisi Samoa. Le presidente le au so fe alofani le no fo asea. Sau whainga tamama tina malolo, manu malo. Se sunga i tau simtanga luenga mai se le kālesia me totisi. Sunga le toi ina le taitai o le kālesia me tisi Samoa so whaatasi Reverend Sione tau leota. Whatalo taitai fono le kālesia e whakasa no whato ina sunga i whawhia ngainga male mawalunga le kālesia e whakasa. Sunga le toi ina le kālesia la mo sato e fuata ina Reverend te le tau sanga male whalitua ya matau aina. Malo so i fua manuia i au auna whalitua le kālesia AOG le tupālangi Samoa. Sung tano fafo ya sunga ya pasta visita fe lava ya mosa malifalitua ya vaitama soali senior pasta tauloni malifalitua ya Arieta pasta sangali tula epa malifalitua ya fai upu pasta faatili matulino Samoa malifalitua pasta ya fita sekali masusana Reverend awatama tafai ono malifalitua ya Katenari pasta tole efua faraniko Pasta ya Kopolama malifalitua ya Ainga, pasta kapeteni malifalitua ya Petala. Patalo fale kālesia sofitu le tupālangi Samoa, pasta solinga solofa malifalitua ya Whaavai. Pasta ainu muli anga avi isa mainaya malifalitua ya Saipetio le kālesia Emanuelu. Kālesia le aupa iyo aso ngatai, sunga le epikopo ya Sianava te vita ki o Sianava. Mori maua Iova e kālesia sofa atasi kanana fau. Talo fare saufa inga tamama tina malolo manu malo Reverend Tavita Roma malifalitua ya Tailua Roma Reverend Savailoto malifalitua ya Peri Seloto Muri anga tele soti malifalitua ya Potafau tina malolo manu malo ya Pevi Tautua mawese aso faumui longo tayao Muripola Julia Moli malo lava le soifua manuia leo sina sio tato watunu umanitapua inga lene yaso vi ia leali Ya mai se o lo mafatia pe ngase o le tino le tau mia le fala efu ma le apurupuru sia tofanga so se maota ngase e mai se o maota malawa ma lo le tatinga ta wia ina yanga le leile atua lango maluina pe o to outinga o to o tonga tinga iona awanga le lei le fo I musika ne ya la ata sfafia loto ma waine ma dosi ate o to e o lo fia ngai mga senga soltino le au mamalo so tatou malo Samoa la na fionga le tuia ana tui male li fano va le to so ala wi le lua
Malo masiofo pa io ainga matama le uso ngā pule mtumua i tu au malatau a inga litai. Ma le va au fonoti sua ma le vai fanua fofoma ai tūlangi. Sa ole masale au mua ma le launiu na sai lua. Le afifio fa atu i to fale ula la una mtasi ma upu ya te ole motsa. Talo fa lava. Le oe ma le tū la fono i la wafionga le sao le ota suatele tu fele. Ma le fale tua ya Vivian Pifem tu fele. Le afionga le taitai sili. Taitai e le vaenga fa au fai pui puia ya tawa tangata Samoa. Lau susunga tui la epa, Dr. Sa ilele, maria lenga oi, ma le whare me se o tupu mai o le vaenga wha whai le HRPP. Ma lo wha aptai telefo i HRPP supporters, lango mano si pokalame nei. Fionga le professor le tō whamanino al fō mai le tamau ainga. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau loa manu wutsa lele tui toroba ma le whare me se o tupu mai o le tautua Samoa. Profesa lango le soifua malolo ina Dr. Leusa to le fua tupa isa mauta kina seri ma le wharitua malo tautua atunu. Tato sponsor malo si mai Hawaii le fionga ia lilo fotu wa manu ma le wharitua ia Baby Fretten ma le nofua halo. Fionga ia vui Nicola Wofo ma le wharitua ia Moli ma le nofua halo. Sunga ia Felice Fiuse ni o tautolo ma le wharitua ia Maria ma le nofua halo le manu ma fafangu le alamisa ma le nofua halo. Me mai sere, tapua inga tama matina matua, tuila e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mū. Se umanu matamua whaalia ma le tausi ia Yasinta lofi po le patu ma Vienna. Na nai whaumuina o le ana le tupfia ma le whaletua ia moa nanu. Se umanu Teresia se kolasi tika toos a o lele matapula. Se umanu fareti funga po a mai oe tina. Aso vale whaalava au teo inu ese Paula Banks, wha asutusa wha fili. Le sina le amai Maria Ankiao, tuala Maria Blake Log, pepe si itia epa, ngalua fisau fo ito o amatai o maluloto matangi vila wano, longo i pule pele tito i loa le ifi, faa i ufa amau, tina ia Rosalia Mopopo Mila, moana ekeloma fo keti siamoa, evo fai ayo faiva, maa lo lava li tapua ia te o tau tina matua, tai fo ito lango malo si le fionga tai sili, male vaenga faa au fai, Maasili ifiti fulisia inu etele ili faaso tau mamata au mahalo tapuai. Nga fopula salua tele mosma le tausi ia Susana. Lau fili a rona fai ngafa male faletua susunga ia to alima le ifi pope tuala ta malelangi male nofu halo. Te o saanele tunai male faletua ia to mata ngarubao leota. Tapua i le fauma pepa po a mai o rua. Papa oli i Paulo Ioane ma le tausia a kenese moe maalota ni elutito malua timu. Fale tangoa i Ferrani Swan ma fea o taito. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina le musu ngā uta Brown Matina. Lolo matawa ma pauli udui ma le faletua i a ngā fosfulu. Pali i tele mo angu tuti a puna olo tango ma le faletua. Faanaia upo le vavawa i ma faamalu. Mati malanga o ma se yudi ali ilango. Fatia lofa pouvi ma se yuli fale ula fatia lofa, sai pele kome ma ano fale. Tuala tau umale lua ale sio mulipola. Silia la e o kene ma le Lovi Burtis, mata utia sanga la apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa Setema ma koleti, sione haitang. Tau e tia taafua sua maroini, sua pentito po a mai oele tama. RJS, TV upati, Ross tuile tufunga vaitovi finemoni malifaltua. King Solomona, Vita Smith, tau whaiula me King ile au pepe lome, tupa i ole vaililingi mau nanu ma Marina, falana i pupupani pasa wha apoi ma wha afu, tau finga fui maono ma Diane, tupa i ole vaililingi wha salafa tapua i kuka, ma le whalitua, manusina se te whano tole e foa, ma le whalitua e a matai ati o sa wha atonu ni umata mau salafa, Atalina patiole stao a heni au tanga vaia ono sa itu whaanatu eti maulalo. Brace Silangi a Yang, Gritel Matangi. Jacinta Vitaliano to itu simati fuala au manao Selina a Ling Nahio. Bretonia Salele Venikuva ma Anita Siliva lewi ima peta salue. Fina umoni mulipola mose ma Maria Ulai. Fono imoana langa aya perisau ma le sisunga ia kolisi leota ma le falitua. Toi sulusulu ngau ngā tau mati elive ma wha aumu ma lo lava toi sulusulu tapuai. Mai se fo tama ia lusi pa utalo se walunga ma maliu mai. Ma lo le tapuai lusi. Tau wa fesili a mituana i malisi.
Le vave ma Monica Bale Smith afa Malao Brown vaya ma Janet Langshu a matafai a Vito Yosefo malfalitua ya Susana Piwiva lofi posi a moape lua ma Rosita matafeo Ramo ta Hilton faumuina po wesitangi ilima matania ni umarikau me valo ia paso i murivai male tausi ma lai Felice Ioane male ai ngali uli tavai ia ua misi lava o uli le fau va tu anga seata ma le falitua ia Lisa Sole ma Leben au atua Julia Leifi Taila Faalua ma Litasi fautua le leo sia Savila ma Jenny ta teo fatia lofa se milona maunga mainu woti vaina lepa Kay Johnson Kuka tifa fatia lofa fau muina se fosione Alabama Mika Muripola ma Filomena nga eolo Tony Taleni ma le falitua Lupe soli ai fa lupenga ma le falitua ma soe loloane misa ma oli fa umuina le alali au va amalita le fetalenga le fale fitu ya le muava Neemia ma le to filau ma le falitua to filau ia tatou te mafuta ile asolea le au anai ma le falitua ia lina tiuli fa savalu liu fa savalu ma le falitua ia fa longo tu le au talili su a filikari ma uli tavai uli alo fatele ate otina manuia fo ilo au mawai Samoa tawa ale toa pelepesite tamasone fiti sai feloi tu la epa taputoa ya feta le ata le au elua tavale ma lorso i fua manuia lo fionga le faletua le ata ma se fo ia mo pizza le au tutu manulele ua ele tise manulele ua Jimmy Luko Jimmy ma lo lava le soifua maua mai se tapua inga le kalesia katoliko sa moi ruti hia lau fetalainga le fale fitu lio voli tufunga ma le tausia na tia le ulunga tale tofa le taulangi ropeti Stuart le foa ono fia na au mama naia ma le fionga ya sula Daisy ma le nofo halo Elisabeta ite tamausu tapua inga le sao le fionga ya tau manu pepe sopo ta fea mali itonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki sa mau le atinganga e ono soli tamali iti mani sa mau mai best ma le tausi au le lei ma le ainga ali ia fa manuia le atua le fa sau ngale ne ia so sa mau ia fo ile atua le pisinisi o lo tautua ina iso tatou tofi fa pele o Samoa le vi inga le o le atua tatou te fellowship fa atasi ai le ne ia so fo ma futa mai le mato apio fo linga ma le YouTube ia tatou vi fa atasi le vi inga le o tapena ina tatou insinia
Loas fun maltasi minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se tadia. Au fa tadia i pia le tatou Paul Kalami. Ma le afionga tai sili ia ai fa maloa tu lava fa aftai fo ia matou ami sa le HRPP i Australia nei ia le sa matou ia nei le aso nafi ia ma aso na po ia ma lo fa aftai mo tatou tapena pelanga uma. Wal tātou wha moe moe, ia toi tā silva iaso ona tātou tau no o lea ili tātou wha moe moe pe o lewa ona tātou tā pena mai ai. Mo lia toi wha mahalo man wha aftai lau sunga wha whengainga. Reverend Esau Asora Viena lea nā, ia me se fo i o tupu mai e o Samoa. Tamama tina mātua. Ia malo fa aftai tele ya te o tau uma i le ngawhati ai, ngawhatau ni maina i le leo ai nuu, lo tau pa ia, ma lo tau mamalu. Ai fa malo, fa aftai, fa maupopo. Ia o le tātou waa, ia o lea ua walimas fuluma le lua e pe sa ola o faitau, pa se o le tātou waa. Ia ai le tau di ai, le au malanga mai Samoa. Lupe soli ai ma le falitua, ia leo o malanga le waa. Pea fo i ono fia, fionga ia su la ia le watongi la to pase se le va a le ata awe lua tavale ia me se foi ia siona uso ma siona to lua ono se lauta la to le fo ai ma ai nu u ia le fo watongi pase se le va moi ma lo matimu ia le fo watongi pase se le va fa pe fo to alima ma no fo alo to tolu la to ia le fo i watongi ia le latou waa pe fo ia le sina le avai ia to o ia malona alo i fase lauta la Reverend Upulasi Reverend Esau mal falitua ia Upulasi ia le fo i wa tongi pase serva lolo matawama ma ngafo sfulu fa pena fo i Rosalia mo popo mila matomi fase lauta la mo le waa Pea fo i wha so tau ma matau, ia lea fo i wa iai pase so le waa mista, ma Mrs. Mautua Fonoti, ia lea la toi se lau tala lava ato al pase se o lua lea mista ma Mrs. Mautua, toru se lau lea tato wol pase se tuai, ia langa lewa toi sui tato waa, ta ilua se lau al tangata al pase se. Mau salafa lea wa lua tongi mai lana lua se lau tā la, fa pia fo i fautua le leima Jenny. Se fa se lau tā la, tui la epa maunga mu, fa se lau tā la, manusina, mamatai a fa se lau tā la, fa pia fo i Gary tā vanga, to atolu la tau mai New Zealand au kilani, ono se lau tā la, le au pepe maina e fa se lau tā la, masoe maoni e fa se lau tā la, pia fo i a se uila se sa uila se pulona fa ingafa e lua se lau tā la le muava malei e fa se lau tā la a lofipo lepa a tu ma le falitua i a Viena e fa se lau tā la te o sa nele mato o mata e fa se lau tā la le au anai malina e fa se lau tā la fa pia fo ingafo pula sa alua tele mos ma Susana e fa se lau tā la Lio mana atia i fase lau tā la, tatou pase se ia a tonua se i. Tio mai tole a fua pe iei nisi lea na tongi atu ia te ia pase se nā lea mwhai na tongi mai. Au lea ele i tau, ele i whaitau ai, ia le tatou au malanga mai Samoa, no ingai fōringa mai. O lea o le a o le se lau, ia le tatou pase se o le tatou waa, ia whaftai lava ia te o tau lango mai tatou. I tatou fuafuanga wa oma ona whaata atia. Ia ai e tatalo i le atua i le au noa ina ia whaata unu umale manuia tatou fuafuanga e pe ona whaata atia wa o le whainga malanga. Ia o tatou e o e whaata whao le whainga malanga. So se malanga lava e sau, po o malanga o le ainga o ai ku ainga malanga e sau. E o lava le ainga e whaata whao le lato malanga mai fata fao i nei sini au se tāria. O le tafaonga pita sili lava lea na mawalunga lea ua tafao ai tātou. I o tātou wole ave nei tātou malo e faa
tātou te whate e whata amilo a ngā i le taulanga tātou I sini le waa. Ia ma tātou tau mamafa whaatasi ai ma lātou I lunga le waa. Ia sa o ilo leo le kalal ko inga fo ile inga ua pele. Le waa lea e alu I Samoa. Le waa lea e whea inge le waa uponu masawai. Sa ilo leo le. Kulo leo le kapekengi langa a waa I langa au waa. Anu waktu se I whaasila sila le mamalo le atunu wa wha le tonu tātou waa. Ia a whai ua fia tau sasami le malo le atunu. Ia o lava o inungo le wafu, ia tau sasami ia inungo le wafu. O o itatonu le waa, ia tau sasami ia inungo le itatonu le waa. Ia whapena, ia anu loa leo le o le seila o le waa fo ilea I le whai whaasila silanga. Ia, mo le mamano le tātou pāsese a ngai mo li whanua I savai, ia ua whaisi wha le tonu o le tātou waa. Ia o lea ua tau mawhai I le insinia ina ia wha le leia le wha le tonu le waa. Ia a le folfolanga mai kapiteni, ia o ai lava o inunga le wafu, ia tau mamafa I lunga le wafu. O ai fo I o inunga le waa, ia tau mamafa I lunga le waa. Ia whai mei lole malitala. E wha mole se I wha liliu wha perikania le anga o lea e iai fo ingai pālang. Whai mei loa marikara. Ia lal me o iai. Ladies and gentlemen, whoever on the boat, eat the boat. Whoever on the wharf, eat the wharf. And whai mei loa le marikara. Ai ha kapking. Whai mei loa le mariseda le wha. Whoever with the kapiteni, eat the kapiteni. Ia fa pe ngala tātou I au se tālia. E tau te o e whaave tātou mālo e whaatawha. Ai a whaila I le mawasau pāse se ke alua I le waalea. Ia nei tapua I le matatalo. Ai a wad whaake lea fuar sa vidiano marike lea I o confused whai mai ia listo ina. Wā. Whai mai ia listo ina. Lea wa mafuta mai ia le fionga te pau whaasina ia to le fua. Le anganga whaaloalo I whaafeiloa I lawa fionga I le tuia ana ave au malanga. Ta ma whaasau le tu malo. Le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea. Whaolulunga le ainga malo si mane fo I la tarai ngā la ulu le tau lau niu. Ia al presidente o le Ekalesia Katoliko sa moe luti hio. Malo le. So I fua manuia to le a fo. Malo fo so I fua ma le langi mai nu ni fo ia afiafi tau le leia pe o na masani e foi tātou pokalame I asa te tasi. O tātou whataritari e foi le whiunga le te sidi o a foi lana pokalame. Ia e mo pēna o whātulau le whio le nganga pa ia le tātou mawhtanga I nu, mawhtai Iesu. Ia me se voi le pe lasi o so tātou atunu. Ia mo whai on tātou mafuta whaatasi. Ia ma tātou taritari e foi po a foi tūnanga pe o na masani e foi. Ia o te loa foi le whiunga te sidi. Ia o le no wala watu ai nu. Ia alo le titi lava tau no mai le sa to ina sa nga ia tu fo I tu langa fo I le ma fia tu langa fo malanga le maliu ma le oti. Ia le lan fa me ia pe te se pulu 5 minuto ina so ta I me le ia o te lo le ai no o to ina la e ma tu fia la o man malona na au le po na po. Pe tu langa na ia fo ina le fa malu tu fo le pa ia la si so ta to tunu. Ia me se foi pa anga masani o tātou pokalame leo sa. Ia o le fui o whaafunga fo I le mamaru le tinu o whasisila fo I nu. I tūlanga wa iai le tātou tāpenanga. Wa fo le tātou whaamoe moe le tātou taringa malo. Whaftai lava I nu te talitonu lava. Nei me umai le whai ngofie e whai lama sina whengata. A le alofa malenga leo le tua ia e tātou taitotasi. O mai e whaafai ngofie. Wa mene uma. O nei mawhawhau sesi e whai ngofie le nei o langa. O leo langa nei e on tātou mai nei, e on tātou mai lava tātou polonga, pe ta iane, ia o leo wa lium to e tu Iesu, o leo tātou to e sauloto ai, ma mau wali tātou a wanoa, tātou te ulu whale atu ai, I le langi na pe a whai e tātou te tausi ana polo inga. Pele anganga fia nā ma roso I fuai no? Ia, tātou tau whai wha mālo, lava I le alofa o le atua, I le nei. Aso foto le fo, ma le fo I taimi fo. O le mea le wa ia ingenga o moe mai lava I le anga pō. O lasi mamanu ala tunu le ana
tu moli atu ana po taimi la vanana o moe ai loa se ia o mai nga o ala I fo kale wa kale kodu nge kai ao le au uti kodu le au uti ya fatai ai le atua ia ona malosi a wa I mai pe ai le aso ma le aso na fati no ai faiva ma tiute pe ona masani ai le mo malo le atunu ia wa manga ia fo ile le ia saka ko pa kele ma mea ua malo lo fa solo a ko ia le mea ia fa tai fo ile tele fo ia le wa le nganga fia mana nganga fa tai ia o tulanga umana mo fo se malo longa ia toe ia o fa longa lo eta o le tolu ia o te misili na whainga tā lau langi nei. Tā tō ai tā le sine, mai whai pēse I tā le rua. Ia au ia, e tā rori tōru. Ia ke mi ngau sāmi kūla, ke mi ngā pe bela ngau anganga leanga. Le ngata le tōru le valveau. Ia le tōru foi le uri. Ia le teimia nā tati whaanongo ai, o teimia nā asa mai ia. Ia nei me whapena e māne foi a whaanongo tangata e kau e se whaalongo pe a kāre kōru. Ia nei lola ia me sawa la to le fua, o le tōru a e se numera le rei. Te sire fia o e to le fua, ia e tio fo ina I tina, mana I ta mama atua a whaapea, ia e le malo si e watu. O uma aso ia sa kamo e mo e mo whai au, ka whiki ma. Ia au ngai wei ke mi ia, wade kaikus, wade tai tu sal malos, ia e me se foi ia o le whianga ia foi mamai o le tino. Nga wati le ai ona le tusal malosi la tau ia vi ia le atua aftai le atua a wa mai per malosi le aso ma le aso ia ole wo kango nei ki le ro pe nga ia ngi singa ko ngi mai la pase se ia te o to le fo ia le u faita wa tu nei tato pase se le wa lima sfulu male ma le lua ia le fa ia tato pase au le itu wa ia tato malo mai sa mo ia to telefo tato le lava mai tatou ua mana ia tele lea pase se telefona mo tatou vaa ia ava pela ua 5 ia tuʻalea ma le fasfulu o tatou mai Samoa ia o te lo le tatou o le 20 ma le 2 ainu te talitonu ia le lava te lē lava le avanoa o le tatou vaa ia ma lenei vaa ia te taʻua o le vaa lenei o le vaa o le matagofie o sini o se talia ia failo te tie le vaa lea ia o lea ua watu o le vaa I lisi tu e hari o e meni pata milo mai atoa I le North Sydney South ia whapena to e sau I a tatou o le mele e peira whamitala inu ia le ua mai ia le tatou malanga mai Samoa mai a ho le vaa ia mo te tusa latou ma Captain Cook whina le a tatou nei nofo ane tatau na e o ki ale sko inga me le suma kuele ia lo e folau ia singi to songe Captain Cook ia me te sidi mai alu le vaa lea e atu me sa whewhewai ne tangata tautau e kusi ne mapa Australia ia o sau nei le wo whaatasi ma tatu malanga ai ngofo a lesi ma polonga i o ngā mawhauwhaunga o ia sa whainga I lalo le HRPP sa nofo I lalo le le malu vina le a ao le whionga te sidi ma le vanga whawhai ia le ana wo ni na fio le fio te sili mai a o fa tasi mata me ko sele me pa Australia Captain Cook ala nofo polonga ia ma fofonga nang ki no mal fasa ia la le fasa ia le vo polonga sa alu solo fa fe ato vai le fasa o fa o le sunga ia laudi o sa o tame tai pali media fia me ia vo alu solo fa fai solo me pe ia madia ai ngofo ai sa o le sana me fai na fai na le sa la vara na me le fai me le ato vai ne le se meto te pole o la na mete le te multato va penale o le vaa le matari e fo le vaa le na sau mai o I sapari o le vaa le fide mu le na mai fina le sa vali le fide mu o le vaa la le o I tatou o
o le va'a o le matangofi. Tati ofo pe le fiva se le matangofi. Wala mai na poli uli to te mama ai. Ato whanongo longo ngā pukala me pepelo. Sui ai le mafofau. O le wa tā pena le maoto sa movi ingo le tua ami HRPP. Se va'a e te mata ai le matangofi o sini au se tāria. Ia pio le tūlanga na. Ia la songa ngofo ai. La mo sau vai le si sapora le HRPP me Samoa. Sau waru le va'a. Ai la te nofo. I whainga renga le pō ma le au. Ia pio tūlanga na iai e le reifu i asina whautuanga whina le o lea wa tātou o marteimi o le seliselenga ai nu. Lea wa tātou o marteimi o le seliselenga. O la lava le tūlanga e whina le te manatu ai o ia. Ia, leo i le whapea o ia la pua atam whainga. Le monia mal whamahoni, le whaafonga te le marteimi. Whapea ngā ai o na toi li liu tō wha. Tātou ia whapea mai langa i lea mangoa. Tau tasina mea tau whina whapea mai ia rango ke whinga renga. I te ngaka whinga renga ia langa i eide. Mai uto, i le toi maua nei tai au, le whio mai i le whio mai te sit. E te whiu e whaatari. O le wa maus fulu matua le whio mai te sit. Ia vaina o te o sisi teimi. E toi maua koe poko i fo. Nā whani ngō whinga le, koe poko i fo ai. No kengi e pō kengi. Se saura muntalo Pero tu langa na e bantu fuina le wha lapta inga whina le. Ia e toi mafo whaulun. Langa o kei lau isi tangata ia sa anga le lei ei masa lalo le baba inga le chapipi. Wo whaingeri fia malo vale. Ka ingo. Whaingeri fia malo vale. Wo koe maa. Ia, wa maa maange. Makari fo le maa mea ki apolo. Nei ia se panga, maroso e fua Dr. Turepa, i o hau, whase inga o e whaamasa. Leo o whapea, alo o koe saula mai koe. Leo tato vai le temi pangati alo i ere tato whainga maro le whasa. O le mele wa whainga maro le a whainga le ainu, mo le sila fia fo le mamalo le atunu. Wa pei fo ringa mo le aru luma, mo le aru tua, o le adu au tafa al mele ine e lua mele whaatari pe aru runga pe aru runga o le sisi mea ko son mele wa ye aru runga wa komo aru kua wa komo e a pero tafa Wai desi me whape munga ngā le foso ngā le foso e le ia ma se upukopa ua kuai ngā le komo komo Apeno ka kuku ai no fa pe ka kuku ai fa pe isi ya o mai le lua o ka fa le paro ka fo ai ka kuku ai ile nga kuku ai nga kuku ke o mango e ka kau wanga whesi fufona. Pai mai le si vai nga ko le fo você Elsa an me na le mor si de fiele se nga de como an me nga de adu ko te loi no na fa mai você Elsa ia la sa o sa a fa po le fa você Elsa lo movinga la o le fe le fa o le se sa ta lo fa ya sa mo le man fi ngana sa mo le portfolio sa ne ai ki al fa sa lo fa ne le wo ne tau fai ni ai ki a fai le fa se a ti ai de mamaro le tunu o fesili tu le ai o le me wa tu ai na fai se sa no anga asa po le fiona te mai tai palmia wa le fe so fa le mo tu ai na fai na sa no anga na ya i va ai na mai wa le tali da fa sa lo fa mai na nga fe sa ya Dr. Tulepa fe le o le ala me fe mo le mea pe pelo no mo le se pe pelo wa ke ia wa ka ufua e se tangata mo le anga le duke o fe le foi mai langa fe tu le fe dia mia moni ma fa mauni wa le lo se pelo fa wa fa le se pe pelo no mo le se pe pelo o le ma lo afta il pokalame ma Dr. Afualo le so nafi le tau fa ma faina la vol pe pelo le sa fai mai le wo fai nei tasi le pepelo le wa nei le ai o se ai to te le tono le fa vai tu la fono le na fai pidi na fai tu le pato le fo fa tai la vai le fio vai le professor la nga le ia ma se tai mi ana na fito e fo i mai ai pokala ai le uma lava
le nganga whaatai whaalongolongo mai lava le pokalame. Wa matua le leitele le whaamalamala ina le whionga le professor. Se kau fio fia i pepere ngupupuna le po oie. Po oie fia pe whaalongolongo i pepelo a lea vaenga tole fo. Ele ngatana e whaafunga le mamaru le tinu utaria professor o lea mua ora to whaamarmanga whaamai e whaitau atu po ngā whia whaavaere i ai a tangata tō tele nina tusi nei le chapipi lua whi lua sifuru na lua vai tonu o lea wale mantari ai na whianga le hero ya le ala pule le sa tu whaalua whia me runga whisili ia tu atua lea o sura mānaia la whaamai o whia o iai. Modelo tadi le whianga professor. Alea le me to te oe to i sui pe whapea e le Ele iai. E sea me to te mana o e loa e to i whawhi i mutu ai. Whai ala to te lo le se me o la malawa koe loki ai. Me le ino ani le kiki o whai ai a sa. Watu ale mana masa e se. Awa fo i o sa langa lai e tangata lai na te poru kia mai sa. Na lulo leo sa tu i lunga la whaiana la unga ngalo umale o isi fo i mea ia whamai e puruki le Ne whaase se lea to le fo. Ma ka leo puruki ngā menga i Afrika avari. Ni mole tala no tātou le sa, o le wā. Wa le awhi me tātou, wa se e le tātou sa, i wa se e le tātou sa. Le la whea tu tātou, wa se e whea. Le ala wate whapopo meni mapuruki. Ia o te longa o ka avale me le tala no mai enu. O le te tala no atu le sa. O mea nganga, o mea mamala wai. Ale musi le fia le tunu. I le tali le professor Fualo. Whamai le leo vanga lea. O whea le whaavaere iai. E le eise mea tu tonu. I lato whamanga pepelo le. Le la wamana tali le whionga le hero ia la repule. Watu e fisiri e whainea la repule nei. Le la watali a Fualo. A whai la e le se mea. O la me ko ke maanga o e koe suri mea. O la me koe suri pe whapele ko ke roi le se mea. Vai le pepelo. Ai tali le professor. Me lea lea. E taua te rito mai whalongongo le professor ia Dr. Fualo. Ai uko ke whalongongo il pepelo le wadi whasalaunga. Wala lato melo a whaine inu. Nanga le wadi ia. Lai whaine lako pāki fo. E ala ko pāki lai fo ese mal whasa. O lai whai promote lako pāki. Ia o ngā pāki. E rea ia masesi o koe ua malama le tunu. O hangi pāki. E reo mai vanga le whapene whasa. O lai kau su e masana ko a wale pong. E wha akuela ko pāki fo. O le pāki rea. E so kai vai la ko ngori o da so le whai ele. Wha moe moe. Nanga leo wali ia i mai fo i si pepelo. Rungo le si pepelo. O le wha mangana. O le lato wha malama wha mai. E le se mea te tono le a. Wha vai. Ma dolian mena le wha pia mani to telo tagata. La mena le tusi le wha vai e le wha Samoa. Wana tusi wha Samoa wha pengi o levan malama fia me. E le hi o malama fia me mre ko kwere vai ngana. Nanga le kusi wha palai. Le ala wa mai vai ki fisidi nge le whina hero nge. Al tasti al tala professor Fuaro. Mani tali le professor. Whaila le se mea. Lala le mea la koe roke fua. Lala koe roke. Langa le iai. Ala me pepelo mai tato. Mea kong la pepelo venga. Pepelo pula pole. Pepelo mu... Si, kore fua. Koe kiki vini. Yo yere vi inga leo le atua e. Salani e fo i le. Ne ase sapa i o le ia mo mātou i le i o lok. Wa o ke o kiro koe lok. Whakarikari lawa le salun tonu te anuan lotu. Ia mana sa mo mua a o isi a sa. Ia le sa ngā kapenga penga i lawa a wia mo kapokalame. Wan manu wia o tato pokalame. Ia mo mātou ia le i lotu. Pese le mo tatou. Inna ia
Ma le tasi minute ona tāle o le itu lai lima I sini au se tālia. A o whātālia pēr le wala au mai a le fionga le taitai sili mo tātou po kalame. Ia lea ua a whamanatu mai e tole a fua. Ia le whalana I pupu pani pasa whaapoi. Ia lea ua tongi mailo na pase se le waa. Oi ma le siko le fua. Ia le fina le fionga ia wila wofu. Voila wofo ma le whaletua ia moli. Ia to lua la ua mo le waa. Le hai, fina le tasiri la nufua. Tasina nufua. O le pase se o le waa mele ia ke minga I tole fua. E se la tu pene ia le malewe sini mai le teimi o le fina le se la watu ia le la tatia ia la pe na tasiri tatu waa le wa mai nei inu. Ia, nei. Ai, mo I lātou ia I le ia fio mai e piki lātou tiketi le aso na pō, aso na nafi. Ia, mo le whaafonga mai fo e tina matua, ia telesia, se kolasi tika to'o, ia o le lau numera tolu e te alala ai telesia, se kolasi tika to'o, mana I o walo. Oi le hai, le wo o lau tolu le I o lau munumua. Sei, ainu. Ne o mo mai le I la mo mai le fasela ta la mai a Malaya Soliola Moletina le sofa o kitopa fasela ta la fa mo le mol me le fta mo me nei ya male no foneta si mai a vuila wofo ya me le lose la ta la mo le so swani mo fa mo ya me la ta la mo le sofa na wa So. ya Ma laki au o e so. E ka kaunga o laki. E le tolu se lau tā Tai lava I lau fionga vui niko lau uofo mal whaletua ia moli. Tai fōi wha mau popo mai tātou maftanga. Ia, o le aso spunu. Lesi a pina lesi tusi mulmuli ananga le taunanga la kia no teimi nei le whaponga mai. Jennifer Stower, Lossi, HRPP, Fundraising. Mo mele tolu se lau tā la inu. Le ala le mea le tolu se lau nā tole fōa. Le fufonga tu kia. E mo fsoswani mo tulanga fo le HRPP. Se mo to fsosota ia tu lea o Jennifer ia whamautinoa mai pe e alu le waa. Ia pe alu lalo le tātou Air Force. Ia pe alu fo le fsoswani fo e wā fo le tātou aina i le mautinoa tulanga nai lu. Se le fufonga tu ale te minei. Ia au maua le avanoa lea mo le fionga taitai sili. Ia o le aso ana nafi lea sa tufai tātou ticket. Ia ai o le aso whareile lea na aso sifuruma le iwa lea na o atuai le lisi o le veni ua wale tātou whaamoe. Taitonu fo'i ia o le atele fo'i na le whaongaina le lisi le wo o atu o le veni. Ai o te taritonu o le a whaonga pēr le tō whaafofonga mai ma le tātou ticket. Whaonga le tātou ticket I taimilanga tō atele o tōu ia na le I o mai a watu tō ticket. Ia au lea fo'i lava e whaopopo mai pēr ia o tōu mō le tātou waso lea e le te ena le tōu a whiu mai le tātou waso. O le aso lua sifuru ma le ono o le aso muri lava le nā. Nei te ua tau whaapea ua mātou te ena o tau de tātou a tau sida fia foi. Wa lewa o na fuafua mai tātou ia a whai lava sa mai o le māsani lava le a tātou sa moa. O le sa e kuu lava I le last minute. O le kako aso muri la o le aso lua sifuru ma le ono. Ia I la sesi e toi sau itua le aso lua sifuru ma le ono. Ia e le anga make le whaiangi mea ai anga whapeo ke kuka mea ai. E kahia uma lava o tau. Ai no winga o atu la so lua suma le ono ato e se to fi a wai mai. Le to e maua la so wa manoa ona fu ai tato wa tato. E sau lava le tangata se mai oe. Ai le papa e le pa fail me a tato. Ia ai fa fonga mai ia fa tai mo e ia na lau mai le fionga ta pa fa sina ia to le fo. Ia foi no tango le to tu le lalo o to se lau. Ia ma to tu na I o to lau ia ai. Mo I lātou ia rei whaafonga mai. Tā ofi le leila lo ia e watu fo I lo tiketi a te au I o le pō pe au le leola ma le mālosi. Tātou lau mo mua ia lea wa alu tātou tamā ia manai o nā alo.
Whaapea fo i tato laulau no na lua, ia o lea ua tuina iai lea fionga i le ana le tupufia ia whaumuina nanai ma le whalitua ia mua nano, ia o tato le malo mai Kalaistete ia tio inu ese Paula Banks la to o malanga i to lima whaapea fo ia Vila Wano ia ma le whalitua malolo man malo ia Julia Moli na tau lea le watu laulau numero lua. Laulau numero tolu ia o lea watu ia le tina matua malanga mai i Brisbane ia Teresia Sekolah City Kato'o maonalo i to tolu ia Teresia whaapea fo ia Pasta Kapiteni Petala ia malanga mai New Zealand le sunga ia to alima le fi pope tuala tama le langi mana yonalo mo le Pasta Kapiteni ma le faletua ia Petala ia mo moli atu lava faaftai pasta faaftai lava lo wanga lelei ma lo lango malo si le fionga le tai sili ma le vaenga faapai le HRPP ngata fo i tongi mai fo i lo le lua vanoa i nei mo le tatou tina i New Zealand ia lea fo ua lua to ia fifio mai lava vi ia lea li ona o lua faatai lango pasta ia faapea fo ia le sao ia tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki ia lea ua ave ia ile laulau numero 4 le tatou laulau special lea laulau special lea e faafe tala le susunga ia Felice fiu se nio tautolo paula valea o le tatou laulau special lea na totongi mai e fesoasoani tatou faamoemoe fiu susunga ia Felice fiu se nio tautolo ia male faletua ia Maria e faafe tala ia le watu ia le laulau numero 5 laulau numero 1 ia o le fionga ia Fontoe ia male lato au ainga ia le fionga ile ali faipule ia Fontoe ia o le laulau numero 7 ia le watu ia le tamaita ile o ata malona au ainga mai i au kilani faapena foi ia Australia nei o ata lava le laulau na mua lava pay cash mai tai lava ata tai tou ainga le anga lei ia e mese fo ile tina matua ia le sina le avai mana yonalo ia o lea lai no foi i male ali ile ia tupea ile laulau numero 9 ia fa fonga le mai o tou le ile i o mai abatu ticket tu si la non mera to laulau i loa e laulau e te faafio atu iai ia o isi tatou laulau ia laulau la lea le wa ave i o i Aukilani le main i Aukilani ia le iai ia atoa petaia pea fo i leo talisi fonoti teo times 3 no inga kuakolu pea fo i manuo ma le tausi ia o la tanga faasina ma le tausi pea fo i vai lua so au manga ia leo tau nunofo laulau numero 10 maltasi laulau numero 10 maltasi Reverend Tele Tausanga ia malona au ainga ia faapea fo i faltua le tina matua ia Maria Blakelock ia tuala Maria Blakelock mai Aukilani New Zealand ia leo tau alala i laulau 10 malelua main HRPP Aukilani ia o sangato paseto asiasi e tolu nonoinga tolu tangata he lala Mawele ngalu foi maono leota pai Elisabeta sengi ali ma Katarina le to te alala ile laulau sfunu malitolu to laulau Reverend Awatama malfalitua ia Katinari ia pia fo i lolo matauama male falitua ia ngafo sefulu ngafo asuasu fui le mafa matafeo ramota matafeo Maria Akiao ia o toto te alala laulau sefulu male fa tawa alitoa pelepesite
ia o le laulau 15 taua ia o konga laulau 15 ia o tau pea fo ia pasta tole a foa Faraniko laulau 16 se umanu matamua faalia ia matausi ia Sinta fa pea fo i lepa ma alofi po lepa ma Vienna pea fo i Kerry ia o Kerry ia Kerry Tavanga mai New Zealand ia tasi lea tamaitai na moa fo i tatongi mai ia no fo e tolu o ia male ainga i to tolu la to o malanga ia lea waave iai le no fo le laulau sfulu malifitu ia sfulu malifitu le fionga i le ali faipule le hero tato pokalame laulau sfulu malivalu tu au pepe tau ili ia male faltua ia Filipina pea fo ia Mataia leai o tu au pepe Filipina o ia elesa me o ia laulau lea wa lewa uma ona ave ia le ticket ya laulau lea ai se ivanganala ia le tina ia Evo ia matina ia foketi sia moa Evo ayo faiva wa ngai le io mai pea fo ia mau salafa ia o tona le laulau le sfulu maleiva e no foi fo ilai I maltina matua le ia maluloto matangi ia o e fafonga mai le anga le sa totongi mai to laulau ia ai le atoa to laulau le ana o mai o tina matua mo fa mo tato pokalame e te fa apitoina I luma ia le au matatua uma o la tona au tu ia I tato pokalame le aso pe ona o tala no atu le ai tato sponsor ma le adua I o taimi ai ave le taimi mo o to matua tina matua tama matua o te watu lava le 5 minute ia te o to fai ai esto fa mtalanga mo tu la epa mal tu fa tai ia tu la epa ai le enga ko sponsor ma le adua I fu ka ko kemi ai mai fa kai ai lava le fionga ia Felice le na au mai le sponsor Felice anga I tato laulau fa fetala more than enough ia o ela tina matua ia maluloto matangi ia lewa e alala ia e pito mai luma ia e lata to ia inai fa manuia tuai ia le fionga tai sili ia te oto matua ia ma fa iloa I fo I le tau lango ia te ia malana tula I mai e wi lava na fa malo se fa masinonga ia a o lo man malo pe ai o tato loto mo tato finangalo nga okay ko vidi kasi ko inga ia fa ka dia pe ia o le afionga I tamaitai fai pule ia po le te uloa fo ilea a le tatou HRPP mai Samoa ia ali I male manu moti momoi mausu tu au ia o ia lewa ave ia laulau luas pon maltasi vui Nicola Wofo ia fa pe fo ia faltua ia moli ia to afala to ia le fa popo mai to lima fa pe fo ia le malu ma fa fangu le ana misa ia fa fonga mai le malu ma fa fangu le ana misa ia nanga o to le ma futa mai melepone ia fa pe fo ita wa fesili a mitua na I malisi mai melepone o to laulau luas fulu malelua a telefone o to laulau luas fulu malelua pe fo I pasta lama ya kopo lama male fa pe fo le wanai tiuli o le to laulau mua o le luas fulu maletolu ia taluai le wa mafuta mai le fionga tai sili tai o le bahainga fa au fai e pui ia taua tangata lau sunga tuila epa Dr. Sailele Maliele Ngoi malo lava le soifua manuia au elua fatia lofa du pesoli ai lolofie na yoti ngan malemana ai ono Dr. Sailele Maliele Ngoi le nei tu la le fiafi ta tonu o e pisi lava ia o lo fa la lava so wa vanoa
Wā lau por kalame masani ia malo le soifua manuia, malo le tautua atunuu, malo fo i le osi ainga. Ia, whaftai le whai ona tātou whelo e nei tu la fiafi le alofa mlanga leo tātou matai siri. Maria. Ia, ua tau whaisi tuai o tātou po kalami nei tu la fiafi ona sa o a fia e se tasi fo i o maliu. Le matu ai ngai whanau. E lewa to au taunu mai. Ia e pole alava le tu la o le fiafi. Ia e taua le whaua o tātou whataminoanga. Maria. Mawhai ai on whangaponga mai fōi tātou atunu e nisi o mata upu o fia mawai ia se maramanga. Maria. Le sa o mata i le tālonga el pona po tātou manu Samoa ma bale au fo i Amerika. E uia ina tātou malo. Ai sa o matawina le tele o le tapenanga i te tau on le tau mwhai ai el whaiaonga. Maria. E whalele i atili. Ai o le pōwho la na pō na o i nei le waweao. Sa ta alo ai le Champino Afrika. Ia ma Argentina. Na whai i ngai le All Blacks. Ia le la o se mea whate i ai. O le malolo ai o Afrika i saute. I le ai ka. Ia o lana winga lai to e whai le ta longa lo na lua. Ia o nei loai fwoi le ia o le tulanga o le ai ai ia le whatulanga no au le lalolangi. Ia na malolo ia Japani fiti. Ma watili maulunga ai le tulanga o le au fo e nai a tātou uso fiti. Maria. O le mea tāua. O le mau o tātou awanoa. Tātou te tau vai e le ipo lalolangi le la so fai Australia. Mo ina te. O le au tu a toa na. O le tofinga o le tātou fai au mafo o iei nei. Ia o leo te leel whale tonu o tātou te to fitu o tama. Whasalai tātou e le toi o ta longa lea mo tausanga fō. O le te to fitu o laulangi. Ia e tātou te whalangolango i tātou whaiaonga. Bae tātou e ia toi whale lea i tātou te to fitu. Mai le tūranga mau galo lea ua ta oto ai. Ea mai la whapena ko whasalalau ia le tūranga le whaiaonga te to fitu. O le
lai ngalona lua sa fasalau falau e tele mai le saunoaga a le minista fatoaga fa'aliai lona naunau ta'i e toe lalaga le fatoaga le atunuu po o talo po o le fa'i po le popo po le niu le la o le atom fai ai ia la minista malana vaenga e fata oto seata e ave fapo mo nise le niko i sa mai o le memto tia melea o wata o mai i le ai o sta nga miliona le ala na ade tua ma fai ai ia talomoa o le ala ua fa mania le mesa mato taloia o tupe ia sa ave tua ele ni tupe atu ele atu no o tupe pa ye campaign ma o sa va io to atele al fale tombo beto me mata o le voi la tato fa longo iai o lo mo mia ele mi ta le no fo tata o to safo na do na fa vai kai ano no fo tele tu pe e ma wa kiton ele malu e no lo ele al mo la le sa fa yo ele le fa to sana e o tu market sa vai tu ale ya se me mata mo wa o que se atole ia le melea e fasala mai ta ofitangata auto fafo ano no to ia lo ele e sta no ta tu tangata final mai fafo e tu pe vade o ta sofia tu petele le tu langa ia e le mfaiana vesea ia le maksani al tatu otino o le to tele a i was full percent ia nalto ina masionata i to total awale ainga ma wonto na yo la sa o le mea mai ana mua ai ani nai sina atu talo e avanoa e o pa no se tanga e tachi e o tu le au fai pisinisia o tu e pia e ona mo vai le sta talo ai le tu ala mio masani au tatu tama toto ana talo molto na io la sa le taulan ta ne fotanga ta io fapo o pe tanga ta fapo ba wale tu wal so soni ane ai na ele mis o na to no ale na la iona pua ele ma fa ele mato fo taimi e sui tu la fono fa fengo fia na balta vale e ti e alto in età mo inede fa ta wala mo inede ya no fa on fa wan fa le mo tu i lungo fa toanga mo inede
Ngala el tae alu totona ke pula. A ole whai ta fal fali. O ina dei. Ole me a koa ngā ua ngalo kaka. Ma kua ngalo i ia i tanga tali mela. E le te sao ngā ole milionga lea. Te alei o wala ia lea na whai matu teimi. E whasi maa. Ma dia lama. Ma pa ngata vale ia na mai mai whafo. Ole tulanga lana. E ma kua se atol mele o taufi. O ngā ruenga e tau o na o no pe tatu tangata i whafo. A le taufi a mai o tatu tangata. E o New Zealand ma Australia o se mea mkua se. O ina dei. Ole tulanga lana e le mwhai. On tu huitalo le mato fatua. Kala le avango. Mo ina dei. Kala le avango e ka ko ka fa. Ai so ia ta fio o tatu tata. E fa pena foi. Tala le avango. So ia fa le fai tio. E psicotenio tatu tata. Ma wa psicotenio ka. E ma whaia e no whai nei mga rue ai a o le teimi. E fi te whau ai, maru te whau safa, pato sau. Nei lo le mele ue neo matua mau aia. Le whainga tā o tātou pepe malanga. E whainga New Zealand i e whainei. O ina dei. O le mevo na tau o ngā talanoa i pale mia ia New Zealand. O le tulanga lana. E matua le tale whenga i fuafuanga i e whai. Mo ina dei. O nei, na lo toile va o New Zealand, kua kumu, ne ofi. Ne ofi. Tonga tā pases, tere tātou tangata tēnā. Ale whaingal nā whai New Zealand, kāwhia, malanga mai o waka. Inga i a kini ai o ngā kūru ngāra kou pases. Mo leman tau o nā te whai tātou wā. Ale ai nofo le malo. Mo ina dei. Ua makua o i tātou kotu. Il tonga tā pases. Malele maua o avanoa. Ma dia la. Lea o ta alo New Zealand. New Zealand. Ba lele rua Australia. Ma ba lele o Fiji. Ma tele la tō pe fu e atu i nei. A lea nofo tātou malo. Mo ina dei. Wa levan tau fasi tātou vale. Ma dia la. Al pawal na ole mea tongo fia. Ia. Ala ele mea fai. Ma dia lama. Matu nofo amba feika. Ma fa leo o mato momonga. Leo fa fonga bai. Ele tu fanga o le biliona. E o mai nei ele atu alma to miliona. Isso. Leo roi miliona. Ala fai. ta fio fiali ma ti mono afe. O le lisi. Na matu faia. E benefiti ai due tolu le tubalo. Awa le la tu fale lea. Le lisi. Matu la le lisi. Mi tupe. E te tau
ona whaongaloa e no uma tolu le tumalo. Awala la tu seleni. Bo i le. O la tu ana le lisi. O la tu ana le fale le fa iai ia fufuanga uma. O lo avatu il tato malo. Ai le ai. Se whainga whaamai na iai. E whaasai on whai maturisi whapea. Le ai, e whainga whaamai alu atu le ase sinto. Le si tau sanga. Nā roto ai nā o le tamaitai lea a muripola. Le ua vai nei ia miliona. E nā roto le te ilo ai mai matu komiti. O fisirin matu komiti o la te mau. A saunanga al minista. E nā tele ilo po la lava le me whaitio i nai. Ia le matou ngata. O la e le ia le fale o lo fa ia matou le matou lisi. A e sa le mea ia upuna na fai. E se foi upu ia na fai el komiti. Ia le laua matou wa palongolo. O leo o saunoa le te fono al committee fa vai al pare mio lo to fanga lea ola tu fanga to tupe Shot. te lo tu va te ale ya e mato te le o itala ya e mela la to te faia ola ele le va ve o tupe le motata e vole lola mako pof pole le mesa na ta fio fie le mato sele ole foi avo la vei male tu malo o pesta e so vai ai ono tu langa voi le e tom faia se mea e fa matanga ai tu malo le pipi ma ni lava wa le mo mia ia mi finga pio fa pea mi finga fa pito ma tuale mo mia a fai o le tu no le nei o lo fa vai le tua Wale leo on tau on na sila fia e la tau nei a mio fa atua. A mio fa kilchano. Ole awal fa yen me pio fa pea. Ma ole tua yana te tala mai le mato. Au mai le mato wiwa surona fe. Ole a kiri o leo ke le yana e fe tuu. Miliona. ma ni lava E mo kwa te tua. E miliona le balato uma o afiai. ma ni lava Ya. E lei ma se fale o na fausia. E fono ai ya le tu malo o le minsta o si somanga. Aba kwa la kupe kufa. Lea e tala i umu mai tangato le HRPP o lo iai. I te tono le tu malo. E mato te lo umala mea. Alu le se fai pule o le si tu malo se fai. Fatawelo no panua. Failo no fale. E fiule tu malo e fatali mai. Ele la tu selen. E alu le se fai pule e mai wa ave. Kamuka. E kamuka.
o ka kau le kumalonga tsu vakasi ma su le ni lea ai alu e voi fa o mal kupe mal kamuka e le voi e le vese voi le nu vai loa i so vai an fa te ai stati matai e na ua fisiringia e a seleni o le lato i tu malo e le voi le vei falato le vei falato se u e le lopo fio wave le lato tupe le fai e pa ale le ia e matou ia seleni na mai alele a tostomi don e le ala si o pole e le kwai na mai na tawal me lo se sai kai bioma sa sai kai bioma pa manatu e le malo e le pi o ko mikile e min stai to fa o che le do poi lo il pale mia dopo pale o lo il pale mia poi o fete il pale mia e fai se fai uma yo fe ko pala ai tu la mai te pelanga o lo fatino in lei bol fontana le ciocco o te fa steia no o fallo fa si le mai come sino le e to e tilo tu nainga only so on tau fi se malanga ina le tunu o mena tonu fai mai a matatu le temile nei ona tau fi uma minsta awone to e alu se minsta fafo o inene tau no fo ma tonu le tunu nei e so sani fa urunga mtanga rema awai ya me se me mana e fa urunga mtanga rema e se foi me mana e minsta ele taula na ye se toto o inene ya ele mako kaimi ele kai yo ele fontanga malo fa tasin tum moi sta mo whatever no fa saina ya min stanto del safo e no fo tonu e fono per ma balato committee o ne se me fale tonu o me vola na tonu fai mo inene a leo te fa longo na yesu na tupe ale mista o fatto anga e luatu ina Australia e le teimi foi le o no winga o suenga ne ya tope ma manisio o fai pule o tu malato o mena tau mai na le ayo se lango aso se minister wat boy no winga mela mana o ya mata ya le palmia ma bal malo bala tu atu la tu tenga malo al metonu ana el wakulo se minister na welo tonua le fetoto ai o le minister na mal palmia ele kaonga ya se tu la papea o le feloto le ma o le wo o le taimi e ton tu fata si loto
e tali ngā malo. Awa amatanga e tali ngā malo. E maka ngā umai kako. O ina de. O mela la. O lau tua lalo. Ia i lato umai a minsta. Aua ne toi alu se si fafu. Kaunga ngofa umai kukongo la kungu ngei. No kwa e baba ai. Asi. A luenga whai anu. O ina de. Nga kong whai minsta. Ai lo whai me kula whai whaurunga. Awa ai ai ni me whale tonu. E kua i umai whaurunga mtanga luenga. E ngofo la ko. O ina de. La whatuanga la i le pale pia. Kawhi umamingi ska amaka kukai au. Auangi koe malanga se si whafu. Ngofo umai kukong. So uma kwa Camilo. Ma va ai le ia con ala ula fai. O ina de. E va ai le po le. O si me ku la ka ni tele la wala. O. Ka on fa con ku kwa. Ale si me o sanga wala. E o ai ngai bia. Nga lungo fongo fon tanga luenga o sisio manga. La kunga luenga nga fa manga. O le kaulanga. Mahani la. Kasi i lunga vao la ia. Makai uma ia o koka. Nela tonu fai. O. Ai le kawa koe fafu. Mele ia e alanga o fafu. O le kāpā o laungi. O ina de. O kupe maua mai. E laungi. Malako su ngā kupe. E le wha mua e a ngā luenga whale malo. O ina de. O le ngā malanga lua le nā. O se kualalo. El malo. Ya. Ahora, o komai. Ese la foco pe ya ni sim kaupu. Le na o le ai foi le sanuanga no fiona te sidi. Le ai o nai mata pu foi sa tu mal lava ya so langa le sa ta po ia foi le awa al bam samo ia po le au foi o fiona le te fono lakpi. Ya le sa mo le mawina ma lo sil ta tu au ya e sa man malo ya pani ya sa te le temi ya sa lola lava ta tu le tu ya pangi de poro te miuma. Ya, le ala wo merta longa ta to no po. Au me to fi ta to au no po fiona te sit. To tele mato sa mato mata na po. Ia le man nei o ta to au, ia le te fai mai te le se ta penanga. Ya tia waia, ya o le lua to sanga na fai le hipu le ta to te fata tadi. Ya le man malolo a. O se anga fi ya mato ya. Tu se le lima ta longa ia patra o matu. I lalo te inga fou nei nei. Wa koru au wa mangmalo ai. Mangmalo ya Amerika. Mangmalo Oyai. Fa. Mangmalo ya Amerika, mangmalo ya Konga. Malo ya Sepania. Malo ya Ikalia. I lalo la ole fionga ya Mase. Balanga pulang. Ua fata longa ki tele u malo ai. Ai rua ta longa ua malolo ai. Le ta longa lea mawhiti. Ma le ta longa ma Japan. Ma Japani. I lau lava ai. El tato fai ai, e a fua mai ai a tato. Bo. O meu mesi se. O le me momuol por pau.
sa tau ona a o le leile sapo. O le melo na lua. E ina ia kako kiki ele i ova. O lona winga. Tau anu toi wha i ila i ala kiki a kama. Bo. O le melo na tōru. O le lama le koleni. E le lama le mangapa. E le au ai fo i Argentina. Qua lama le koleni. A le au le Argentina. Ma le au e apangi. Sa kako kirikiki o ia sola? Bo. Bo inde. Sa kako kirikiki ai? Me se Argentina. O le lote whaakua e fo i te whakorunga. Whai inga le aua e alangi. Ia kako. Ia whapea fo i le au Australia. O le iai le kaleni. Ai le kulanga le la. E tawona tu tilo iai le whaiaonga. Ba o le memoia. O le umaio. Ta longa taulonto tilo i me se sa fai. Ia one toi whaia. Bo ine. Ai maisa le mene o le tiki mawalunga ko le polo. Ai sa o sapo. O asomo. E la vea lo se kama te iwa inga kuria i on per kalo. On me la. E le se me ko sapo pala i se polo. Sapo le polo. O wal pala ai. Le se mea. E mele o le konge kulpo e tāro. E iai lo mapo fau ko awal ka fau. Anticipate. Lona winga. A le kongi mele polo ko le vanga ka penga. A le kongi mo le polo a siki mo lima. Lona winga e kele i manga kuako. E kongi mele polo ya. O le fengo fielio me le kako ke se sea. Ala wala tu ala no pa yao. Ia fai fa te kainga. Bo. Ele la vale mele nga mai kalango ia. Ai kalango ia e mo ange ka mo bo e ma pasil por kanyo. Ai a ole le puenga al polo. E o ila e kiki lo al polo o le sapo al polo. Ba ole la voli kiki mai so se ku. Ma fai na ia le kama kiki polo. Ia ta pelanga le se lau polo le aso. E o ke no ka longa o se lau psene sako. Mo ile. Kiki se lau polo le aso. Ma le pau anga longa be fai. Kiki. Ia. Ia. Ona matuna tu la lo. Ia. Ya, pero de tu langa na do fion te city, ya, o le fala ai wa te mi nei wa o te o le pepe le o le mansamo. Ya, o le talana le sa nei o tamaiti lava le wa fili le te mi. O fo mai. Ya, o le wa ave le lango le tunu. Ya, le wa man malo, te loa le fo i la ratu le tau sang fo le lua fe lo suma lima, ya wa lua fe lo suma fitu. Ie o tu ai o ma kua kei ala walo au lo fiona te sit. Ta po ia tele ta to mam sa mo te mi nei pe na ma tu sit tu po fa feina lo fiona te sit. Ya wa malam lama fo ya me ta wen au nei lo e tama ni ki o me mika kama ko yo ki le bea. E le mato manatue. E fatala no voi Australia ma ni sile nai talonga. O jo, kwa manga ia ke. Al tanto au e atu faina.
pai ma au le vo ia Australia pa pena vo au le ia New Zealand o me umana o ia le ma to fatala na ia mai o le to tele a tatou tangata e ane mata ma lava se tupe maua i le kate au pai to ia se lolo fo na sina se lendi so ne so ne le yoni la kapi mo ile stongi no pe malagai no tama e ma mau foi la to se lendi mo ile ya tau puleo la ia le fufuanga lo fronte te sili male tau pulenga foi le tatou au ya au matua ni Australia ma ne tele ai mai nei tama nei to tele lava matua nei atu lango in fa malosi atu no foi ya se swinga fold na ya wale nga ole mele wa matana pe pese ai tatou nei ole te wo umata longa te tele ia lela wa nga le pese ma ia matau fai talo sia umale tatou talonga le ma le tosa mo i ngalani ma vatu foi la ufa malo i tatou tama whanau to tele ata matuai nai to ta alo ia na po e mai si le lei tama fo le lei na ua o fo ne ane fa le lei al tatu au ia pawasi au tualalo fo ile au le lei on la suene si tatou ia le tatou vi fo ile ta fa ili fafo ai fa long ia i de vi lenta te mil tatou tuto tas ole makwa kia ole vi e ola vo ile vade la o le kako vi e te vi i vo le fo lingi kako ola o tau ai a usu la ile sao ngai usu ai le e pe ka kuri mo boka ale la pa to ina sa idiang se te tuaya na lai kele e mo kwa kale le ka ko vi a se fa longo e ka but it ngai tai sao le te la vo o le vi nga ka ko le vi kau o le vi il fo le amila o kau la la fa long e pe ka fa i le pesi na ia o le makua marching song go to war so mo e makua mawai le mali o le vi ya mo pero sao aquele que você chela ka ko au ele ya pe se me fa manatu vinga le ya vai to te le te me ka ko vi ai pe ya almo fa na orta to nu e malingi no mata ya e mo ilava o la to me fafo pe le mam na ai o nganga final me mita pena sa no elo fionte te sidi mi mita e iai se o la to nu io konga mal io o fi e slow e mau a koa pe a kai fai ele o mau a ka ko vi ile usu ele usu ele o mau le beat
Ia, mai ka whawhia fo e ar ka ko vi e leo i oe, e lako ar ka ko fu au vinga le sisi e le marot ke minga i di makala. O Pi pa yes. pa urua pa pa ka pino le. E pore mea ngā le o ke le mea o le awhinga le o le. E wa le wa fia ngi sisi ngā fua. E kai a la ka mai ngai ang pai le. I leo. E sini ngā mai fai a o ngai whafo e o al ka koki. E le o sta o al ka koki. E maua mai la. E le ke maua mai. Mo. E fai mea o ka lini musika. O lau le kalango a kulanga mea. Langa le rei alo whanongo, mo whanongo ngai. Au me ka ngoka, ia le ala wa whafonga mai leo, ia. Koe vai whale, poli me ngai le makala, ka kofua. Le tu matu fasili o whion te sili tu langa whina le, ngā le mawhaingo fasili atia o lava yaso no tato tālonga. Ia le me le e kangi e ngai media ka kou i Samoa le leang ma i o la kou ma le fose kau fonga. Ia pina le pe o la kou manga kua vave a lau whionga kai siti. Pe o la kou sa wā aku i aki oe a le koe i o kula vai aki oe kama. La sanguanga lau o whionga le kūranga. E le isa u. Au ki le mamalama. I me o whaile mea. Kire mamla mai ai. Ale me silia. Ele ngā ua whaita e. Ngā ua langa mai ai. E lau kuskala la po. Awa e kasi ale vaika. Ale vaika e kako kuskala e. Ile o kai. Ile maulunga la kua o. Al fa una ina ngai le kuskai. Ole ko kele la ko ale wa vi fa. Eu que eu vou ia po ani. E makangale o mai o si kuskala mai fa po. Fa ia ku kala o sa mo ale ko fo ka ko kuska. Ia ro whae ngai kusikala. Ia o make ai. Nā ngai whiwhia kusikala pero. Ia le la ua marikari o langa. O le si mea lau whionga kai sili. O le ewe koe kasiri kako whongkanga e kausanga ngai o le parmengi. A le ke le maka upui e sa fsiringi ai whinga le a wafu i le ai a se kari. A muke rorwa kausanga whau le la sawa i le campaign o le pāloka. O le asa o ngore mea. Pe kāki o lo whapenga. Kele me ia sa psiringieri. Ia me o mangai a le campaign le Itapipi. O mangai kalango e le Itapipi. Aro whai. Ia ongo mea sa kako kalango ia. Ia le la mamakau sango fau. Ai koe kasiri kako whongkanga le nge. Ia kuia le mako siri muni ke do foi mo você mano se que o kama sa nga fo ngai yaso a me se vole so paia ya me se foi ku langa le malioki a o mako vole ko le fa kai fa mawinga lungo pen fa langa kama ki nga ma ku a me se ka ko pokala me masang fa kai le do fa mananga le ko ele avano le tu na mai ta to te mafukai ya mako siri muni lo fiona kai siri ia o le ko dua le ia vai aso ka ko filo hai wa mai na ka ko ka penganga ngau maro losi man ka ko vanga fa fai wa le mai le disi mo ko fa fi nga ma ko e pusa fa ma ko kampenganga nga fi mo mai po se li poki mai ia ki ko fo i la ko aso maro lo fa penga e wa le pisa mai salinga se dinga de fa nga maro fasa ya ka ko le mai se ka ko aleanga whakasi se nungo se vāpo, nungo foi se le whale kaumafa kako ke ais kako aspurimi ma. Si vava aia fuira kungupo wa mai lau whionga kai siri po e marosi wan mele mako wa kungi mako e marosi apea e sau ngei nungo isi whakakanuanga lau whionga kai siri. Wa mai kou sai. O le au wa kire ka penanga.
I. E ngai isi ua si ua kāutanga ia Australia. No fai. Ko ke leale ia e wa. I. O mea ngā kau o ngā ngai malo. O te ngofia te malangai ngai wākako ma Australia. I. O New Zealand ko ke leo kanga leo okay. I. E leila se me pule ai. No la. Ka ko whera. I. E iei le ko fo i le mego uro kwa i le valele e whai whelo i ngal po. I. E le whai kwa i ngal whelo i ngal whai po. I. Langa ia lea wa i ngei le lea ngā ruanga banga uru pua. Mo ina de. Pate ngā ruanga bangi whanga. I. Kulanga lara ngā mga ia e le whai le ao o whelo i ngau mangei e le stau ai whiti. Mo ina de. Langa ua lea ngā mele ua i lala. Mo ina de. Ia. Al mako kalangoa kulanga. Do. Ko ke lea ko waka alwhakaikalia o koe mai lea so fioa. Angau pambua kuleala. I. Male whakua. Mo. Eo sa kui i ampiran. I. E matua fo leo o mau tātou. E tātou waso pōngi sā. I. E fo ilale. Tu atu tātou waso whanau. E le whai unga o ne foto sanga. I. Ia te sema. Pe on a Silvia. O il fasfulu li mai leo tau sanga tanu. Fatu tatu vai ang whai. I. Kaulang whapea. O li vai ngā piko sini leo ngā mauku. Ma dia da. Ui e na whainga whawai. Umon pasi i whawai ke lea e whata oto ai i ari tele o muta upu. Mo. O i pilfilinga fo i o te tai. E mantua fo i ngā alpawal nei o le vai. Tui le mua le suinga. Mai a va ai ia tofilau ia tia. Ia. Mai tu langa na. Tu voi ana o para noi. Ele barosi pea le tratani. Ele teini toi fo malolo. Mo. Ia. Sa manino fo i lau tau talanga ai. Tato velo ingai au kilani. I. O pai unga e mātou te whaida. O mātou talo talia. I. Talia e utou le. O iaia ia. Awala e patino e fisu e inga. Ma dia da. Mai o te manatua. E le taimi na mata te luase ma le vatu. I.
Au fasa lawina ai le o fanga le a suita vale. Mali tu o wala e o ai. Pa whaingo fia e o na laisene mai i a whatanga e tawale. Mai ni sila Australia e tongo fia nei lo tawale i a e tu le tu tonga vale i a foi uri a mai Amerika. Tu le mai le silo ia ma paira na lau. O tau fa ma vai. O kangia o le ka wel mele. Ma ele la chiki vol fixe la ka pakio la afio. Ile vai a. Ta volta vale nei. Bo ine de. Ya la ma tu ta la ta. Ele ni ka vale fa pe e a o ye le lo langi. E a e tu lo e lo le tele. No solo le tu le wala e lo ku. Eso é uma cama que ele é esse cavalo papel. Aí é banco, le fai un fio, le fa valer trata. É over ele solo over. Ele con guarda trata ia na tu il palmene. E fa ali la tutte. Ma fai la fa loa. E te ila le si tu la pale mai i. Levo le te la tu le tongo. Ja. O la uri. Ale di loia. Sono mon. Na falo telele o na sta no fa vai. Voi cambia o le ku ka lo bele. Allora tale non fai. E adesso te poleai. Lo stumo del loia. Fai o che lo segni. Al costo fale i tono lo sto so se sia eso è matata. O lo via uma. O lo via uma ya. Tratta le tapipi. E nella sembra fai calmo volves. O tangata so. O quala vi o lo. Mo in de. O melale. E sembra PTI te mai ai. Le PTI. O ia uma le loko ai. Ai vanganai ai. O le papa. E PTI. E malola touru kopi o la kovu. Ile pa mai no. O le tata mai ta ele ai. Nadia. Tanga te turi se pera le ia le avava. Ia. Ola tala na fai. Falo o mai e chapa. O kaka o mai e kongo le chapipi. O lo wia o. O kaka sa vea me fai longa. Sa vea me fa urunga mtaka. Ta teila e fionga. Ya la waf. Ya la waf. Ya, o le loia. Mo in de. Ba whatever on the there ba. Fa urunga mtaka luenga fa bisna. Wale voi faila na tate si tua. O le fionga voi ya lea. Ya, o le sipo tangata fai failo. Mo in de. Wale ba na lea ma fa urunga
o le malaga le. Ia. Fa solo i fo le sui falla tai. O le falla vea pa. Pa urungo le IPC. Torongata. O tangata le yuma ele o mi kaka fale ko. O i fa urungo o company. Ia. O le sui fo io ale fata i tu pai tu pa. Wala man na vea ma faulurunga antanga renga o fo fa no ma si so ma. Amutang. La ya sa me e a po e po pole ku. O ya uma loko le komu i il vano nei pa fa. Ai e vamos moi mato te tonu mati nale am tanga masino topa e tanga solo lo le tato se lo era Aftai da mo po mato lo pa e to la me fa per foi me la fa va tai da e a me po la to mo lo pa to pai il nei tu la le chef tai da io terminei o la sapat o la sale. Ma ni da. Ja. O le utoto la iumane sa patu. Sei. O le tau fio. Fatau nel market ya. E o tra te lo. E le wa ko fai poi me ngal fatau me le sai le o dilo. Oh, isot. Ja. Yung ko sa na mire. Ele ka ko po. Ja. So e foi ia lo fio ma te si. Tasir minute ua te ai nei le itu lai ono i sini au se tālia a tātou por kalame nā mo li wha malo ma le wha aftai le fio ngā tai sili ia ona o le wha abanoa mai o lona taimi wha awawina tātou por kalame pese lea mo le tuaia lo whaanga wha sausaunga nei itu la re fiafi. Australia, le tamali i Samoa ia te pai ia le vaililingi mau mo nanu na te fausia farisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia i e kalesia ma fioanga pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia fo fausia o so maota malawa to e whaatele ina o lo maota o lo ia i nei mo nisi suinga o le sila na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat pe a fai o iei se lao lo whanua. Te lera na whesoasoani na te siaki inai. Se maota fau o lo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali. Ai o lo tele mea te tau o na whaale lei o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei foi le au nanga le whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu, tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i malawa, te le tautinga ina toi sa ili se tusiata, maua uma le au nanga tupa i a le vaililingi mau mo ananu, ma le whaletua i a Marina, i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa, sosoani tupa i a le vaililingi mau mo ananu, e tusile, o ka o le whale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa awa o tātia, tōtonga umo le ngā nuenga. Le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala autupa i o le vaililingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua. O fa, tasi vale, fa o lua mo.
saulo wala au Mina ele I fafua vetana pili pili Ina laba oi aile I pa abai ina e tena Ele ngata ile poto pa asale mau sau a ole aba mamata u ile mata I sau tu ila e pasa ile leo manui ana e o oile pa ababau Yeshua mana fa afeta I ua fa amalo Ila upule fa aso awa malie mata wa malie ole loto Awa wale mata ile sata Wale tu unga mau olo ua lofa A ole a fo I ua toe fa ailo amaya sei Faustina Hey, papi, se I pati mapo I le whaaeaea Le atua o malo, e ala I le whaaunga ina o lana a pose tolo Ua outou whai alapa mea sili sili ina I Mi ia I lo tatou ali I E ala I le soifua o foina atu malele wa a fiti Le atua ai e ale tangata anga sala ua na fuai Ona tu mau pe alo alo famosa no wa whaafetai Aua ua le mata I le sata no male tu unga mau olo ua lofa A ole a fo I ua toe wha ailoa mai a sei Faustina Yeshua mana fa afeta I ua fa amalo Ila upule fa aso wa malie mata wa malie ole loto Awa ua le mata I le sata no male tu unga mau olo ua lofa A ole a fo I ua toe fa ailoa mai a sei Faustina A ole a fo I ua toe fa ailoa mai a sei Faustina Malo minute ua te ai nei le tulai ono I sini au se tālia. Malo lava le whaafonga mai le mamalo stata watunu I le nei tulao le afiafi. Ia ai whaafitai fo I le malo le atunu e olo anga lei mai pea I tātou whaamoe moe lea wato e tasi nei le baiaso to le baiaso olo olumana I nei. Ia ona tu vai lea I le tātou whaamoe moe pe ona iai. Moli whaafitai tele lava I tupu matamali o le Air Force. Ia e meise fo inisi o le ami lea ua fisoso ani mai tātou se leni lea I whaaola ola mai pea ia wae tua ia I tātou whaamoe moe o lea stonai ma le tātou aunga malanga mo le tua I whaafitai tele la ua fionga lilo fotu wa manu ma le whare tua ia Baby Fretten ma le no alo mai Hawaii lea ua toi whaapopo mai le 5 se lau tā la moa le tātou whaamoe moe tango lima ia I le ami ia mo le Tato whainga malanga o loo tato tani māloa I nei. Lea la ua awhis 5 se lau tā la le. Me alofa mai le fionga ia lilo fotua manu, ma le whalitua ia Baby Fretten, ma le nofo alo mai Hawaii whaafitai tele lava. Nganga e olo toni tā leni, ma le whalitua mai birth e tasi le awhi tā la. Whaumui nā se fosione, ma le whalitua ia Alabama, mai Brisbane e ono se lau tā nā. Lucy Pautalu se walunga ma maliu mai. Mai Brisbane e whase lau tā la. Toi suru ngā tau mati e liwe ma whaaumu mai Brisbane e valu se lau tā la whaafitai tele. Pea fo I le tina matua I a seu malo Ferretti funga mai Alaska e whase lau tā la. Lau Brown mai Brisbane e lua se lau tā la. Toa mātaio mai Brisbane whaafitai usa toa e lua se lau tā la. Whaapea fo I Pretonia Salele mai Amerika
e lua se lau tālā. Le angelu mai sini, le fo ua toi whaopopo mai lo nanga lelei, e wha se lau tālā. Le fo ia whaatili matulino si Samoa, basta whaatili matulino si Samoa, mai Canberra, ia lea fo iwa fo i mai le lua se lau tālā. Tau e tia tā fua sua maroini mai Melbourne tolu se lau tālā. Talainga ia le whau wau tu uanga se ata leipen, ma le whalitua ia Lisa Solema, mai Western Australia e wha se lau tālā. Le awhionga ia tupuola Perenise anau mai Melbourne tolu se lau tālā whaaptai tele. Le musu ngā uta Brown ma le tausi ia tina mai Sini, e lua se lau tālā. Silia la e o kene ma le whalitua ia le Lovi Burgess mai Sini e se lau tālā. Tio nu e se Paula Pant ma le nofua alo mai Kalai Setete i New Zealand e wha se lau tālā. Pea fo i le whalitua ia so vale wha alawa au ma na iona alo mai Melbourne tonu se lau tālā. Le tamamatua ia tapua i le whau ma le tausi ia pepa mai Sini e lua se lau tālā. Pepe si itia epa mai i Melbourne e lua se lau tālā. Basta visita ma le whalitua ia vai tama soali e se lau 50 tālā mai Sini. Le lominga mai i Amerika, whaaftaitele lava le lominga e fitu se lau tālā. Pea fo i tupai o le vaililingi mau mo nanu ma tausi a Marina ma le nofua alo e lua se lau 50 tālā. Le tina matua ia le sina le avai Sini le fo i wanga le lei mai le lua se lau tālā. Whaapea fo i tau manu pepe sopo ta whea maalii ma le whaletua ia peka paka. Tonga tuki lea wanga le lei mai le 5 se lau tālā mo tātou wha moe moe. Pasta sa ngale tula epa ma le whaletua ia whai upu mai Sini e lua se lau tālā. Ma tautia sa ngala apelu se aso. Ma le whaletua ia Celestina mai Brisbane e lua se lau, e tolu se lau tālā. Whapea fo i le wii mai o kapeta salue e tasi le se lau tālā. Lua se lau tālā mai le awhionga ia vui Nikola Uofo ma le whalitua ia Moli mai i Sini au se tālia e Fisosoani tātou wha moe moe tula i mai ei leo le tātou tino i tupe se fulu afe ono se lau tālā, se fulu afe ono se lau tālā. Mori fo ia lua e tolu se lau lea na fo i mai ia Jenny. Jenny ei fo ile. Fo me Jenny Star Wars. Ayos losi mori Jennifer Stowers losi mole HRPP fundraising. Oh, ia lea lawa o le anga lelei ma ia Jennifer Stowers Yosi losi ia mole tatou wha moe moe po tatou tari ngā malo foi ia e tolu se lau tālā. Tolu se lau tālā. Ia lea lawa tula i mai ai le tātou tino i tupe mo le tātou wha moe moe, le tātou tari ngā māloa le HRPP se fulu afe iwa se lau tālā. Se fulu afe iwa se lau tālā mo le tuai wha aptaitele lava mai le taelo le loto ma le anganga i le Air Force tupu mai ia me se foi a nei Sini au se tālia i le Army HRPP Sini au se tālia wha aptai le loto ngā tastasi ia ma le te oe ai, ia lea ua uma ia ta penanga le Army, ia lea fo i ua toi a apa mai nisi, ia e wha lelei mai tātou se eleni lea le Air Force, ia ua o se eleni lea tātou te tua ia i mō le tātou tali ngā mālo lea i le aso tō nai, le aso tō nai lava pe o le aso tele lea tātou, ia mō le tātou tali ngā mālo, ia le ngata fo i le aso tō nai, ia ai mai lava i le aso luru, aso lulu, aso tofi, aso faleile, aso tonai, sa, songafua, ia tātou lulu a ao loa lea i le aso lua mana i tātou au a inga mai Samoa, sa i fo i mai le tātou whainga malanga mai i le whaamoe moe pei ona lumana i nei, mani le whaaftai tere lava tole a foa. O le tātou wha moe moe lea mo le asto nai. Toi wha manatu atu lava i le tātou Army.
tātou whaamoemoe le le astona i pe ona uma o na tātou malili e whaatasi i ai, tai se lau 5 al tangata po al tōru se lau al matawhale, ia wā al tātou ainga le astona. Ia whaafonga mai, ia i lātou lea ua mwhai o na maua mai mo neiva iaso. Bila wano e se lau 5 tā la, whaaso tau mamatau e tōru se lau tā la, ono fia ma le fionga i asu la e tōru se lau tā la, Reven e sau ma upulasi e tōru se lau tā la, sunga ia to alima leifi pope tuala tamalange lua se lau tā la, to le fua ma ainu u e tōru se lau tā la, Reven tele tau sanga ma matau aina e tōru se lau tā la, pupui fatu e lia tau ili ma Filipina e tōru se lau tā la, na nai fau muina o le ana le tupu fia, ma le wharetua ia moananu e tōru se lau tā la, ia whaapea fo i ma le mea lofa se lau tā la, ia wase tau se iputi tau mafa mo le fionga tapa a whaasina, ia e mese fo i lau a fionga mamadu. Kira ia re whei ka o la koungai. E tai whaftai tene lava i lau a fionga le tupu fia, ia e mese fo i whaltua. Tau waa le toa pele pesite tōru se lau tā la, whalana i pupu panipasa whaapoi ma whaafu, e tōru se lau tā la, le awanae, ma le whaletua i alina tiuli, e tōru se lau tā la, o misia se au pele leo le awanae anafi. Le sina le avai, tina matua, ia le sina le avai e tōru se lau tā la, alofi po le patu uma Vienna e tōru se lau tā la, whautua le leima Jenny e tōru se lau tā la, te o tunai ma to o mata e tōru se lau tā la, pea fo i le muawa ne e mia malei e tōru se lau tā la, ngā fopula salua te le moas e tōru se lau tā la, lio voli tufunga e tōru se lau tā la, ia sesi wa misi atu ia na ma le lava le wha manatu mai, ia tātou wha moe moe na mo le astona i mo le atuai wha astai, ko i kiki a umala wha atau, le o toi tere se me o toi, mo le foi whaatai, talenga ia moe malo, tani elu tito, ma le tausi ia lua timu, me se foi le talenga ia ono fia, fionga ia sula, ia mo le fisoasoa ni mai le whaatau, ia tele foi o lima, e maa ai, tato o venga, ia maa na ia lava le mai lama ma whaaputu i nei tato whaatau, ia o olo ai taimi ia ngā fua e kongo le, tai foi lau talenga whalanai, whalanai pupu panipasa whaapoi, whaapea foi le tausi ia whaafu, ia mo le piki apu leo atu. Lono winga e umare le tari ngā malo, matu ua iai i le piki apu leo. I le maota Samoa vi ingo le atua whaatai whalanai, ia whaamania tele le atua mo o lua ma whaafu. Mo le anga le lei ma soso ani mai tatou tari ngā malo, tari tonu foi, le ai lava sesi o tatou e vale. I leo le. Ki le o le kawale le ola. Le kawale le, le kawale le ola. Danga e de, saunuanga de, la fina de afionga ya. Whalana. Ia, e mai, na o la ua, ai tolu ta vale. O minga la, to e lua ta vale le toi, ai kasi do mai i le kakopokala. E kei pe ore ai ngare kau ke kua oia. Ke ko le kai lai ki le nga pe di mai ka vale le nga le ai u i ka pak. Ia ile ia fa tai tele lava fala nai pupu. Me se fo ile a faltua mo le anga le mai so so mai ta to fa mo nei. Ia o le me sidi lava malta ua ia o le fia a fai lava mal fia me uma lava ia le ai lava se ita. Ia ai o le vi inga le mo le tuai le anga le whaatai tele le anga lei ma le anga lofa, ia li liu mai o le tātou titi sa almalosi.
Lua sifuna male ono minute ua te ai nei le itu lai ono I sini au se tālia tātou wha moe moe nā mo le tuaili. Wha aftai tele lava I le Air Force, ia me se fo I le Army HRPP, ia ono tauanga leima lima ina o le nei wha moe moe o lo lumana I nei. Tātou wha tālia ia le Navy ma le malanga mai. Malanga mai le fionga le tai sili, ma le au malanga mai Samoa, me se fo I New Zealand, ma le au malanga mai New Zealand. Ia au kilani fa pena fo ia Kalaistete ia mai se au malanga mai au Melbourne male au malanga mai I Brisbane ia ole Navy a tole na le tātou te fa tali ai mo le tole fa tai tele lava le Air Force ia mai se le Army au Australia nei HRBB ma lo le fai o le faiva ma lo le loto totoa le lava wo o mai le aso tātou te mafuta I maalo tupu le atunuu pe ona ato faina. Lea wa mafuta mai le tātou titi sal maalo si lungo le tātou ala laina. Lea nganga whaalo alo e wha te loa I lau fitalenga le fonga mua le mai maunga. Lau tō wha muli talo le fitalenga I atuna I matia. Lau tō wha foto Samoa fitalenga I awa e lua. Lau tō wha fiu le fitalenga I le awa mua. Le fitalenga I a le ofo. Ai ole au tau tato didi sel malosi. Wale whaalawi loa ina o lana company. I au nanga SS o noanga wa ama wha manuia ina I le mamanu so tato watunu wha pelepele o Samoa. Oe o lo alala I atunu e whafo e mai se lava I stonu I Samoa. E ala lere tulu ia pāleni o na I ainga I Samoa. Telefonia le didi sel. Tala noa mai, tala noa atu se tau ngō fie. Whaonga o lana upenga te whailangi manisi au nanga tele whaamanuianga whitalai lava I ai le whitalainga I a Montalo. Lea nganga whaaloalo I whawheiloa I lau whitalainga Montalo. Ma lo le soifua manuia, ma lo le folau, ma lo fo I le tawata I le neiaso pa I o le alii, ma lo le tautua I le atua, ia me se lava lau tautua I le atunu o Montalo. Uia I lau fionga te usala. Tai lava. Tato le po ua mai ona e pai ul ponua ia pai o sam fai ngā si u tātou tunu ia ua e lafo po I se unga mua a mese le amatanga o tātou po kalame le nei a piafi. Ia e whatalo whantua I lau pionga o tau sala po lau sunga e inu ia pai a lava lea ua le inga sa mali. Tua whatalo whantua po I lau pionga o tau pau pasina tupu ia e le pionga ia tu le afoa. Ma lo po le tau atai lo lolo vase lua ia whaaftai o lewa tātou sirwhai I wailu pe maua I lo wailu pe sa. Ai mua ia na mātou whatalo whātu. I le pa ia o si o tātou tunu ia pa ia masani lava I ainga mo lātou tama po I mo lātou ainga ia le usonga pule matu mua I tu au ma lātou ainga I le tai ma le wā o tifa pe foi tātou motu sai a tua ma le wai whanua po mai tu langi sa o le masale au mua I tu au ma lātou ma lau niu sai lua ia I tai nani fo I le motu sa wā tu to ma I patui lau nā mtasi o tama lava lea o le manu tele ia o sa whatau to le nao si o tātou tunu ia e matua le tu pa ia le ufai ngā ruenga o le tala le lei o le whaafitai le tua I le so ia tai tonu foi le sa to tele sa o fale I malumata tāpuai e whaafitai ia I le tua o le filosofi I la mutu o le ala ma ua langa pe au vale o le vasa ia le au le lifa vanu e tu matia le fion tu tasi o le silsire se ia o tātou silifai ai I le langi mamama le soifo manuia ma no le soifo manuia I pa ia I taitai o Ikalisia ia me se fo le pa ia o Ikalisia I on tulang fa pe ma sen ma tu te pa pe at fa lo le fa masui o le tātou pulenga ma kompania Pipi Chao ia ma tu te fa talo fa tu le te mo ne fa ma lo soifo manuia lo va se lo na nga pa lo alo Alo forse fu malange ma mutalo le fa fo fo le pa ia la silasi o tupu mai e so tātou atunu ngang fiam ngang whaftai fo le vi inga le tua o leo to e mor tato maftanga ia wa fo tu langa fe la fo ia tu langa tato titi sa malosi ia wa fo le si de fiam no fo si de fio le atunu ia na me alofa pe on tau limaina le telo vai stai tasi pe fa penana fonga mai le ftelenga fonga mua o ai wo manu malo ne vai aso ia o le ngang fia ngang whaftai fo i le tua ia ai pe fo tato po kalame e la ngona Levantino le fia ma le falongolongo atu le malosi mai o le fofonga la uftalenga le fonga mua e se ma leia ia sa uma lava e fatatali atu no maru le tunu
pesi tulaga foina le soasoani e foʻi ia te latou lo faapena na latou faataitaʻi fualefue ma le toʻatoo ia le gagana pei ona e fetalai ai mo le talo i le faafeolaʻi mai le olaga faaloalo auā lava ia le tatou titi saumalosi ia le matou faapaʻi atu lea o lea ua uma na faatalofa atu le tamaitaʻi o le maota ia o le a foi se tulaga uai ai le tatou fina le tatou fale o maimauga ia faamuamua mai mo le talo e tatatili o i le tatou titi saumalosi Whātaito le whua, ia o loo manuia le tātou whalewhimaunga, ia o le tūlanga le ia nei, ia wa ele o alu tamala ia le tātou whalewhimaunga a matan tā pena ia mō pua fo ia ma le teu wina o ai. Wa ai mai lava a mata tu lava e ia pasolo mai lau li ma li tongo. Ia e o mai I wailele, ia o pio o lanu fo ia fua wa pio wailele, so mai tunu fo I wailele pio le fua le a papuni kini ia o le tapenlanga fo I pasolo mai whangali ia au mota ia se o mai lava I vai ia laun ia nau ia pasolo anga yuto pe o lewa to te le lava wa pasolo ia le te nga ai le te ma ai o iai e me se fo ia te mai tunu I maniangi ia pasolo anga yuto manu fo pe o le waenga le sa nga lulu e ia le anga tusiata Tango tu se te foi le pe la o ni pila ma oli ma tu langa loina ia ma pe o nai manu fo le la e le maketi le nai e le tengi le tau no mai fontanga alo manuia ia vanga uma ia fa tolo po ia sa longa la kapil fa unga nava ia so o to nai ia pe o le tu langa le na o lo ia le na manu malo ia le te patas I le tau vanga le na ia o fianga le na wa mata fo io Polisi tūlanga le lei o le soka, wa tātou malai soka le wa e pupuanga le o tue mamau te tala le pia pāk. Ia le wa manu malo le au a teine I lalo sufi tau tanga. Le wa sao le pia o le olimpika e po le ipo lalangi le wa matau atua iai. Ia o se matati e tā ua le ato le po. Se matati a le wa iai, wa a whaila o lano suru ono whai inai au ia New Caledonia. Ia leo no winga wa halu luma le tātou soka. Ia o tātou laka pivo la le nei ia. Pio manei ai le tātou fitu le iai. Ia tō telefoni ta wai atu le pia pak. Ia pio o le tūlanga le leile na o lo ia teimi le nei wa mata poina sa uni ia tō teleo o a fioanga. Ia e mese aia le avanoa foi lea mo le taringa malo au teimi le nei tole fo. Ia o le wa amata foi ia o mea whanau. Le lota mai. Ia pela o vanga le la. Ia o le foi la wa amata na mata wina le fiafi. Ia wa nga stolo telo whanau. Ia e mese foi ta penanga. Ia apa ia onga. Ia ma le sunga I whaapenga inga. Ia mo ta penanga ia mo le lota maiti man tō fo ia lota maiti te le tō anga ile. I mea o au ngā mea ta maiti ma tara tu spa ia to le fo. E te wa ele ase fai mai e wha po wha au na iai o na navori. E alo pia la ka ua le whai mao le palo ke te alto le fo. Ia te la fo ia tala tātou mangwha. Ia lo manuia tātou mangwha maranga wha lava. Malo, ia o le tūlanga nai e fia lava I tātou pokarame nei e mese foi le fionga le sao ia tamon pepe. Fia whanau longo atu lava I le whatarenga mutan ia pe a mua mai nei wa foi ni mea o lo whapena tupu I le tātou whale vai maunga ia o te teletonu ia e sisi mea e te mana e whanau I loa leo mōrta wanoa ai le ia o le tā pokarame le titi sao whamal mōr mutan. Whataito le fua ia o pe o le tūlangale na o le ua matawina e le tātou a talawhatai o pia. Ia o iti waenga pe sa telefo ia nei waenga po i leo pe o li pasa po I ia sa ia le lava ia so mentu po I lotu e nge lani to le fua. Tasi le pasa ia to ia e tele na o ia I le mamalu le tunu ia e misia po I le kalewai maunga. Sa vai po I le pasa mal tu singa ingoa ia se tasi fo ia o ngā maununga le na o ngā li fifi ia le fo isa patau nuina ia le lanto a tusinga ingoa ia e mo nisi ta penanga ele fo ingo fo ile sailingo se le ia pio le tasti le na vai na ta o le iai o le vai fo le tu nei o le fo a mata ile ngā nuenga telea
le karesia ia i faletua ia me se foi mautanga tina i le lau mua o papauta i papauta ma to foi la papauta ia so ia to le fope o le aunga le pisa tau sa ili mai ia faletua vo le mo malua mo ia le ala wa fa ia nga luenga pri o le vai so le solua e le sa fa ia le lotu ia le lotu fa manatu le nai tu i foi le matu le mani sa ia ma le listio o nei tina mai Australia ia New Zealand ia maltotele ia Amerika ma Hawaii ia le la sa pa taunuina ia vai ga le na au tele ia ni so fufuanga to le fo no manuia pianta tu a falvai monga mo foi lava no so tai fo i ma le uso ia skiro ia ma ni si fo ia o la fiona foa ia maltotele o matai o tatu falvai monga ia a maua le filo inga foi le i so se va ngai pa la vela ia mo mo ni nga pa tai ia me se foi ta penanga lo ia pi o le fianga le na to le fo ia pi o lo tomiti le wa pisi terminei malanga pa lo malo la ia deu fa fonga tu tato fa le vai monga ia lo manuia me uma me se foi mo de foi fa anga de ia mosquito ia po de fianga foi a foa ia mo de fa lo fa anga tato po kalame me se foi de fianga ia taman pepe ia se tasi foi o uso tu ofe ia lo mo al malo si fa lo nongo fi fa lo nongo tuai ia lo fa pena na mafuta tu da fianga multalo por oftalenga fo fonga bua ia le la taor ta po kalame pe sisi mea multalo ia manatu la tatu fa pe on faito le poa e lo fa tu lava ia etele a telo po kalame ma tu tono ia lo fenga el tatu fisa i le po male po tatu po kalame ia ai manatu la su tonu ia la o le fo tatu wa i lo ai tatu po kalame ia tu sai foi male nei fia ia fa mo mai po ai wa fa manuia foi nei fiafi a multalo le fa funga tu New Zealand ma Australia ia ma lo fa ftai manatu le wa o tini pa o nei le uto ia pe o fai vai nga vai tatu tau no mai foi le nei fiafi le tatu po kalame masani ia mo si fiel tatu tu no ia po kalame nei o tatu company o titisao ia e pa ilo po ia nisi o manumalo tatu po mo te ne fanga solo te mi le nei ia e tau ona tapo upload telefoni ia e top up mai fafo le telefoni le nei sa mo titisao i le lua suta la Australia pe sile foi i va pena fo i le lua suta la New Zealand o le tulanga le leo le vaenga le pai ona manu malo ai i le tanto pa la wilo i le va yaso ma le va yaso i le ngata le now top up ia pe fa pena fo ona lafo mai se le la to pa tupe e lafo mai la to pa tupe sa mo nei o na nga va le tanto stay a fai la le na lafo ia lau se leni pe top up mai foi telefoni le vaiaso tona e tu nei o le ala wanga pa ala numera i le tatu sei ia mo le nei fiafi ia le ala wa mo tatu wa result to the for o mo le tatu wa sei ia i le te mile nei ia mo Australia ia le mata wa tu longa le ia o lisi fa i longa lo manu malo i Papua New Guinea ia o lisi fa i longa lo manu malo i Tonga ia le faktai o le mawal tatu manu malo ma Australia ia o le wa manu malo fo i tatu se i o top up le ta mai Australia i mai le kaloloa o le numera Australia le wa manu malo ia o le ono tasi fatolu o valufitu tasi o lima ono tasi fatolu o valufitu tasi o lima a le numera sa mole sa mai el top up o le fitu lima o fafitu o fitu lima o fafitu o ia le lawa manu malo i le lima se lautala Australia o le tatu se i New Zealand ia o tasi e lo manu malo o le manu matu ai to lua ia tatu manu malo i New Zealand to le fo ia o le vaenga mua o le se leni lena lafo mai ia pena lafo mai le click X o le click X ta lafo mai ia le se leni mo tatou o le swafa o le wa manu malo le sa lafo mai nal se leni ia mai Wellington pe o Wellington to le fo le mata watu lunga tatou nisi
O le suafa o le ua manu malo, o le senda, o le susunga ia tolotea le ale manua. Tolotea le ale manua, ia mai Wellingtone, ia lesa lafo mai se leni ile nu mewa sa moa po le atu pautupe. Fitu iwa valuono luatasi. Fitu iwa valuono luatasi. Ia lera umanu malo le 5 se lautala New Zealand. O lisi pa ilonga le to lua isa moa. Ia o le mata watu o top up to le foa. O top up le retail na winga na mai se pale o loa. O le numera i New Zealand le na lafo mai el top up. O le ono fa lua tasi o. Ia valu tolu fitu o tolu o. Ia ono fa lua tasi o valu tolu fitu o tolu o. Ia tatu numera le na mai New Zealand to le foa. Le na lafo mai el top up. Le numera sa mo le sa lafo mai el top up. O le fitu lima fa tasi o tasi. Fitu lima fa tasi o tasi. Lea foi la ua manu malo 5 se lautala New Zealand. 5 se lautala New Zealand. To lua manu malo a New Zealand. Ia o le ua maua ia la tu tai 5 se lautala New Zealand. Ai tasi le manu malo tatou i Australia. Ia le po ia 5 se lautala Australia to le fo. Ia ai po le manu malo o pele ki le to titi a malo. Ia ai po a ven pa no. Ia o le mas e foi tem o fato ia le o pepe ma isto ia que vai de pia e o fa kasi di mai ungo o ka ko ka longa la kapia li a pe ko ringa mai a malo lo pele ki o ka o tau tele mai li fa mi nga e uile ia la ngo makini nei to le fo e le mo pai e man ko e o tu mata ngate e o ai so tu mal kula ngo ia na ia awa ne ia se fa nga fa li ton ya ole me supoi to le po ele la via ma to se ia ai amu ia la to tato foi o telefone amu ia le o mano vai uma nei vilia tu to le po te lo po ta ia ni le lo fa ia su mai lo vai la ulima se la ta la le yo to fo ya tu ma nga fa lo ia on sai lava wa te me man malo te mai tan mota ia o la forna yo o nei wa ne ta no ga to le po ia wa ne po ne na mele line ana po no po ia ia o fa lo mai si o le o manu malo ia la fiona tau sa ia po la o te no po e tau tale fa tari mai le 5 se la ia ele o mo i lunga ia te fa man what pio le o le no ta inga na ta tu company to le fo ia fa to ta tu nu wa man tu o le se ile ia o ne ngalo le tu nu ele na ta to mo ne ele na ta to tu so le i Vanuatu o Papua New Guinea o Tonga o Fiji ia mai si tu nu al mo te fa tai el to tele nei tanga ta fa la fo tupe ma top up le ai manu malo ai se ta tu nu le ma tu te mo le nga fa tai tu le fo ia wa ni te no ave se mai la telefon o le au mai le tu te le au mai la ku de i lo ai ngale nei ia pele fo la fo mai lo se le ni mos fa le la ia ise ma nei fo le la fo me se la ta la Australia nei ia se o to vi le ti sa ta ia o le fa tai o le o to mo la ulima se la ia se le lo po le al me la le fi wa le o po le o le matua o le a fo tu foi tau aso te lo la unga fai fi au neas o fia ia pila o le fia le ia pila le ngang fia fo le na ta tu pati amu ia le o la to o manu ia o le ngang le na male tu sai ko mata tu kala me le vai aso na nga pa lo ide e wa o mo fia wa ko e mo fa fi laki ia fa malo lo fia ko o tu langa na ye o foi na tu le fo ma sa ni el man fa o malor fia o ia tifa lo le ma nga fa lo ia fa tai lava mutalo ia le la tato se e tu loi mai foi ia tu langa foi o tato kwele masani pe ini swinga mutalo fa tai tu le fo ia o lo fa solo pe ia i tātou te leo bundles ma nisi o vai ngai lunga tātou mai digital app. O le app lea wha mole mano lea tunu ia e le o ia lau puata mwhainga
a fa pe mo le no ia on tau no le lunga la telefoni e le mato a pai pando le na le fa solo tu la fa tita inga luosu lima tala e mau le tolu sfuru ki kapai ai fastu lima minute e really fu atu ai international e really atu ai fafu ia ai e foi ona really fu ai listed for ni tit sao pe la fo is auto to sia is a tono le fitu waso e really fu ma la fo ia tatu pe auto to sia pasolo tu lunga le ono sfuru ava pe le ono skutala e ono sfuru ki kapai ai ono sfuru fo minute really fu atu ai I fafu ia e maua po ia le sota inga le na really fu ai listed for ni tit sao ia e luas fu valu la aso te le fo e luas fu valu wato Olo ia I foi lá esse manto Nancy ai. Papi o le wanga e mo tatu 5 ele tem milenei. Ia wa e fa solo atu lava leono ta la. Le foi ele manto pando valus futala. Ai se lau ki kapaito le fo. Ia ai luas ful valu fo yes. Ai valus fulu minute. E vili fu atu ai fako. Ai afa peo lente I loe tele lau fa ngari masina to le fo. Mana I lola li foi o lau plane na o le pai ma se lau ta la. Ai tolu se lau ki kapai to le fo. Tolu se lau ki kapai. Ai se lau minute. E te vili fu atu ai fako. Ia ai vili fu fo le ste fono no nga tasi al se lau le masina. Pai no fu valu aso. Ia te fiu pa ngane tolu se lau to le fo. O wa o le vili la le vili atu ai I fa fo I le teimi le fa ina mau fu ai na minute le nae e so ta e tuai e se lau minute ia o le le va no em fa ina e so ta e tuai I lo ai ngai America o New Zealand Australia America Samoa o Saina ia mai se atu no pe o papuni kini fiti o lo ia marketi titsa tongam nau I o le fa ina fa ngai lau se lau a minute le to le fo ia fa I umma le masina le lusu waduaso ia matua te le fa mama le ro I ko tatu ai o yu ia la to fo le wale lava fa so ia o pole nai ile ai o yu nai lunga em faina e tau sanga e watu fua lau kweri ia se yo te me to top up ia to I maua fo ile o isi vanga fo ile e ma fa yena to e a se mai lau padeng o tatu roaming le nei e faina malanga tu fafo ia e foi pa ngata tu telefoni le nei Samoa e foi na fa ngai tu lang ho le te watu a pa peolete nei ai vile tu ana tali mai ai la lu me le fa ia fa nga so longa na mo terminator fo no tele amano no ai e ni se pa la lo tofu ale aso ia mo na manuia mana nga fa lo pa te la mutalo fo ngai na le foi tu langa fa fungat foi Yo ia nei swinga pe no mato whanau longo tuai. Ia tato se e tulu tato Sky TV mar whao lava mutalo. Whaaftaito le fua e se le tā ua tato Sky TV wa nā le patu pulu iwa tā lale I le teimi le nei. Ia mantu po I la le te leo o tā longa ia paso longa le lakapi. Ia pio ta sina wang tā ua nei le tai au. Ia paso lo po I tā longa po ia la kapi ia ma lo al fina ma le tele al fina o tatu a vola pis le na ia o me moni ia to le po o va ia tu o te lo le au le anta to ina e o atu lista usanga po lisi po lo langi o le au le o le ala o le teimi po le ala ta fa inga tanto I pa to ila no ino e isi wa o le mane le wa mata na masa o le ta longa le malo pele o le laki ya le o pele ki le na ia o titi ya umale ia el tatu ta longa o fina ia vai la ta longa a filika ma ate dina to le fo o fa ia ina la wa a pink box ia ile au ate dina o ta wala le Sky TV to le fo o Sky TV to le fo pena mata ile la kapi le sa va veau ia me se foi ni te wata ia ma me lo tupu la lagi ia e valvo sia ia le la au ia se tatu tu ia o te lo fo e ste me e ma tu te fa manatu ai ia ai le ia te mau le avano na le bon tu river valu skulu river tongo ia e atu le ofisa fa pi fa pi ia la Sky TV
ele leile te matamata i le fale, matamata ai si o tamā, si o tina, ia mo foi le avanoa e whaasoa ai. Ia matamata i foi whanau, ia mo timi le nei leo te mau foi on tu wole wa o. I nisi o wanga, ia le mau le avanoa matamata i skaiti i to le fōa. A e whata i tae nei i ata Filipino na i lunga to le fōa, ma anta voi i tia to le fōa. E te i ale i tia voi le laen waku le. I whare inga, i whanau mai asode. E le, ma i wha i tia, i stanga Samoa. Ai mawala i lunga o ata ia to le fōa. Mawala i lunga o ata ia, e whapena fo i ata Filipino i ai. I e whape i si soni. E le, ma i le wha Filipino o tangata le. E le loto anga matamata Sky TV. Ola ngana Sky TV to le fōa. Ngana Sky TV. Ia e mawai fo i le avanoa e matamata i ta alonga i melo tupu i wha. Ia e mo foi lava noa e mawai foi ale mani nonga na foi e ma le tiano foi le sa oi ma kuka i si vai no te vai i si i no te vai ku lai tau patai tai e a foi e si foi no kuka i lunga le ola foi i lunga voi le lunga TV paula le me ele te vole la usiri mai le kuka na ia e fa tau ia i le vanga le foi le kuka ia fa no ngol chamo e po wal paket ia pela no tau ia te fo ele te ana de polo de kuka vo le ia fa mai ela fa mai le se apa vo le tau taivo e ka mo escala la we le e fa que le kuka malanga fa lo ia va foi a oronga mo le la que ka ka le mo ku fa fo mai lo se menga o makamaka fa fier ko inga mo ku fa ngor kuka le e ke de a wale fa osfia e foi de ngangore mamalu le tunu ai ma nge ke fa makala me tu langa i mutalo pede te fonga mai ya ke ia le ko inga mo mo ko ya ba ku me le fa ka o me nga fa no ke mutalo nga ke makamaka so nga ku ka e fa i dungo TV pe nga e fa kai mo le tu langa mutalo e la tato se e tu loa i de tato a Sky TV a finale a mutalo ni ka ko GPS mo mo fa mo mole fa taito le fo ia o le tau o tātou GPS le ia i te mile nei, ia mo si ki voi le tātou tunu. Ia no wai fo i nei whaalawe lawe, ia in lava yasu. E tupu a whaalawe lawe e tu le foa, ia o te whamina tu pea. Wai o le tau o le ia o GPS, e iei te me sao o le tāwale. Ai lo i lo i tangata le whaafoina le tāwale. E pui te me a vele nau. Ia wai ia tangata wale tuli le teimi. Ya tulu pe ya ma na wai fo ile ya a tupu lo fala vila ya ai le se to fa mana tu ol pi ol tasi na va nga ta wo to le fo le yo si fo ile le tau se fe mai pa sa te ya mai lo fo le tu langa fo ile ai po yo na la ve ina mai ele te lo pensini ma tu pe fa anu am tanga lu nga i company ya po o fo pe ai sa u fa ta vale o lo i po tato Cameron fa yo na i lo ai e pio tasi na va nga ta wo to le fo mo i de e lo po pio le me anga i ai ia le po la tato wo i te me o le pisio le awala ia le mani le na le i GPS e va lo si ai la au i ni si fo yo le au ko i pisi lisi le taxi ma tu langa lo iai o iai fo ia va nga i ma tu sentes na i paina fa pi to no ta va e o pa taxi ia marva na le GPS ia pio le vanga foi le loka ile e loka ta vale ia foi ina ia le vanga foi na tu la lata ile a foi le tane le pensil ia foi na ilo le ia pe fier pensil ile ia e foi na va i mai lunga wa o stenia ai alu la ta mai ta vale ia le mo ile so foi le vai tu wa alu la so te le pensil ia o mai fo e mai ta vale a o sole ma dia la usunga le ona ma tua fa le ton wala su o kila ya o mai pora va ku le ona sol ya o kila sol wa e ku lunga il capin si ele alu la pero ta si lunga na taua ya ma me fo le la velta va ya o mai va pe sol fa fenga le vela ku va ya se ia ku la ka ko kembo ya o mai fo lo ya ma wa ina po isa yo le ka u le ngai ia awani umai foi mai sori e fi nga umai sa o mala o ia na le lo fam si no po isa ia kirka ia maua ia le que se aloi mana nga fa lo bo i de ia ta se e tu tato al pautupe mal fa lava mutalo
Whaptaito le fōa o le tātou o te pautupe ia mo se fia le tupu o le ia le fōi tātou po mose le whangasolo. Ia i vai astaitasi o le pautuanga lawa. E longo tu ainga tātou ainga lo i whafo. E whai ona lafo mai a tātou a se leni. Se leni fōi le tātou o te pautupe. Ia e mawhai ai ona maua le awanoa e te manumalo i tai lima se lau tā lāde a Australia po le lima se lau tā la New Zealand. O le vai mua o tātou o te pautupe. O le iele awanoa i whai ona e whātau wina ia nisi o tātou telefoni. Whātai inga e mātou telefoni e a ngā tūlunga le lua afe pitse lau i waiwa pa solo mai lano. Ai a wha o ngā tātou o te pautupe tole a fōha. E pa ul e tau o lau telefoni. Is 4%. Is 4%. No winga e maua lano tau o telefoni. E le mātou a telefoni whātai inga e lua afe pitse lau i waiwa. Ia ai a te tongi hoi le lau mai cash po lau a te pautupe. Nā le lua afe lima se lau. Sfulumipa. Pēla o le tā ua le nā o tātou o te pautupe. E mawhaina so tele le malo le tunu. E o lo o maua le awanoa e mawhai o na lafo mai aia i tele ni ese mai tātou po mause le pangasolo. A whapea lafo mai le lua se lau tā la Samoa, pe sile tu foi. Mai o tātou a inga i ro i whafo i tātou a inga i nei. E maua fua le lua ki ka pai, a teira. Ma le lua 10 minute. Maua fua e vile tu i whafo. Pe apsu whao ngā mai e le vāenga hoi o TX, Western Union, MoneyGram, mai si vāenga. I e mwhai fo e ona whao ngā i nei. I e tātou whale o loi, whaita la i lau se leni. E fo i vāenga e whai ona whaatau wai. Ma tu tongi e lau pili. Ia malvaenga le muli to le foa. Ia o le tāu o tātou o te pautupe. E whaina tongi e lau pili le mori. Taspa. Lewa yaso mana ngā whārau to le foa. Ma lo lava, i le whaafunga tu tātou te leo o le whamonjanga lo momo whailea o nanga le tātou o te pautupe. Whai anta tongi e so se mea le, pamatala mai e te lenga le avamua le vai maunga. Ia tātou se atu i tātou whaloloa, e se lava tātou whaloloa i o le malai valele, i whaleolo whamole, to e whalawiloa. Mele atu langa mu tālo mo le whalolava? Whataito le foa, mo le siwhia le malo tātou te nuu, ia pe a whapeo leua saune e whulau ma malanga mai Samoa, ia a whapeti taunu mai whaleolo, ia alo il tātou saini tonu hoi lea te lau whastepo nei te angai mai lalo. Ia nai pa ailo mai aile tāua o tātou te tisau. E te angai mai lo i whafo le arrival le tūtau anga vali, o le pitu i tai, o nai aile tātou kiosk le nai ai, ia te vai le laufonga whiwhia o se au penga luenga kōlinga whiwhia. Ia, o lo maua lewa noa e whātau e sau SIM card. Whātau sau SIM card, pe whātau sau telefoni, ia o na e angai mai lo lea, mawhao ngā i pōwhi malo le antunu, ia me se foi le malanga mai ai, ma me se o waripe a whapete awa mai Samoa nei. Lo i tātou ofisa i nai vai tele o vai mea, i se o wāenga le marketi, o tātou ofisa au tū lava o lo le plaza i Savalalo, o lo i tātou ofisa i le marketi i Salalonga, ia le ofisa au tū i nai Frankis i Salalonga. Tele au tātou whale o loa nei e ia tātou whailoilo, ia manisi o vaenga fo ile fai ia mo tātou ia en fai ona maua mai ei tātou whale o loa ia po pele melo i tātou whai ilo titi sa mana ngā whaaloaro lea whaftai tere lava lea ua whaalau loa mai mutalo ia tūlanga uma ia tātou se e tu loa i le taualunga fo ia peo na masani ai i le tātou lava hotel ia me se foi nisi foi whaletani maro mutalo ia whaalau i loa mai manua o maua tātou avanoa. Whaftaito le foa, ia, se i toi mōl tātou a patan malo, mana ngā whaaloalo. Leo tā o tu iai, ia, me se fui nisi fui tū langa e. Roi e fui nisi whatan malo, ese mai mara tātou lava hotel, ia, whaalawiro o mai mura tālo mai whao lava. Whaftaito le foa, ia, o le tātou lava le nā o lo ia, le tātou show le nā ia stofi. Ia, me se po ia, le whaingo fia o na Hawaii, ele mamalo le atunu. Ia i lewa yaso mo lewa yaso. Ia papena fuia maua lewa noa mo tātou poto malolo. O i le tā noa por ki kano. Ia papena fuia i le tau mesina.
ai le luison o le salitonga i matatufu ia ma le tele o tatou faten malo paua tuanga pautua i pe fisili ai o isa to au naga tikisa a papeo nai ai ia o le tau o le nai fa ia fa ngaina ia au le tele o le sao tau o nei faten malo ia mo malo tatou tunu malanga fa lo Mado, pio le tūlanga nei ai, o lo tū mau pēr tūlanga pio na e wha lauiloa, ia aere i wha umata po kalamu talo, ia watuia nei a manoa, ia me se foi e whairito le fōma, fōngtau mori foi le tātou po kalame nei, lau wha fōnga me se matai on mota ia inu, ma mori atu hai le whaftai tere lava muli talo, le wha manoa mai lo te me wha lauiloa ai me arofa le tātou titi sao marosi, nganga whiwhia le mga whaftai, te mo toe le tātou maftanga, ia lo fania le atua le teime toe taliua tuai ma ota malawa o vaatali mali tausi ma no falo e whamanuia le atua a me se fo'i le tapuainga foi le tausi ma no falo i la ftalenga mutalo ia o tulanga masani foi pena masani foi o faiva wale foi martoto o le fale vai maunga e me se foi al fanga lo fa pena na e tuto ai ia wala ma le tulanga foi o tato wanga nu e ma so swani foi tato ainga e le whaingo fia le mele o le tautua upu pe e le te tautua ai le ngata i lea e o lo tautua fo le tatou titi sao marosi e ala le tatou po kalame ia a fo le ngalo le atua le aso tae au whamonia foi ta pena foi mo ngalvenga le aso tae mo le talo mo fo le tatou awanoa tatou toe mafuta e foi i le vai aso asau e tele ni meo pa u lalo le ta pataturanga e le o mawaina le lava mo le wanoa mo le talo ia mawhai umai ai le uftalenga ia se tatou maftanga ma to mama tina matua tatou pokalame nei po ma fa lava alo fa tai ia manatu le wa toru si u yo tatou pokalame nei fiafi ia pa u fo sa no anga ile u fionga ile ta pa sina ia la u fionga to le fo ia wa se teringa i fi longo le mango le atuolo sa u anga ma tangu fi ma lo fo paso ia manatu ko ile wa tatou taunu ule fai ungo tatou pokalame ia o le ngang fifia le mala ngang faafetai e toi fia momoli atu pa ia siu tatou tunu ia e faafetai atu a il pa ia ole au pa ngā luenga ia o faululungo i karisia ia mesi fo ia tapuinga e se le ngate sa monei ia i Nusila ma Australia ma so se vai ngol kilope e lo maua mai e tatou fasara longa ia momoli atu le ngang faafetai isi fo yo e karisia lo malanga mai ia la ngona le ngang fifi malanga faafetai te lo te mi to te fa ngai na il tatou o nanga ia ai mo fo i te mi malanga mai ai ia iso se faiva ma studio le ngang fifi ale to fi mo yatu le ia ngang faafetai tu sai fo i ma le lango mai tatou company faafetai atu pa ia ia sina tamam tina matua ia mo se fo le lava lo se tatou tunu ia ni ko yo lo tai li manuia ia tu no mamau e lo fa nga fo ia va no e fo ima la fo mai e se leni pe la fo mai tatu top up ia e mo le tu nga fa tai o le o li si va nga e to si fa manatu a fa pe o lo fi mo sa point of sale the system ko ile ai fa nga li fa lo lo ia po se pa le ainga po fe la fo ina so te mai tatu ofisa fi mo ko la sa telefoni ko ile ai mo fa ia na Vilia tuai o e le se me faingo fiele va nga to le fo o le mena le vilia to telefoni fa mai iwa e lo fa ngaina po la e fo e pisi telefoni al mana io le va le na no vilia to atali mai ia pe te lo numero ia e transfer fo le po ai extension so ia masani ai te le matu so ane te le mtanga luenga ia o le fo ia ta to ti tau te mile nei au isi vai nga faina vilia mai tasi no tolu ia vili fua i pole vili mai le ono walu lima fitu lua ia ma oi fa awana ngalo tatou promotion te mile nei vai asta itasi le ia tatou pokalame le nei tawon top up le lua putala New Zealand po lua putala Australia le credit i le telefoni di tsau nei ia pe la fo mai fo ia le atu po tupe ia le se le lua putala New Zealand pe lua putala Australia ia ona maua lea le avanoa e tolu whailonga ta lima se lautala Australia, tolu whailonga lima se lautala New Zealand, ia e manu maloa i le aso, ia malewa i aso. Ia, o te whaamalu luatu le, pa ia siu tātou tunu,
Ia a fo ni lape ma. Ia. Upu le tau kamali, le a to fo i whasoa. Ia sala ia muli whasa pe upo le atunu. Au se ngano fo i wanu i langi le mautanga. Ia o te whamanulu watu. O te whamanulu watu ma le ngau whaloa. Whailo le whai mistui o le tātou company. Ia tau tununga i pōtonu tau tai le atu le atu. Tā. Ia no va se lua la ufionga ta pau fastina. La ufionga te le foa. Ia. Mo pele ma uteli. Ko fa le la ufionga ia nanga oil tu ya ana au malanga ia ile tau selu atu faiwa matiute me se foi tau tu ino ainga ia me se foi no mai kalsia mo le to ma tu lo panga le ufionga el tau sala le ufionga el tau sala de suga ai no ia tai nava la io o le ufionga tau sala to le fo ile le foi na pia ia pia sa wale a tu la voi le ia se le mana ia yo le fia se malo mul kala ko le anga mo man mea o ia o le vai la agua ngale el tino o pura tus mo a o tanga te fa no ia e mango ai ivi mango ai a o le ta o le ta ko mo le fia ia mo pelo so fotoloi ai o lo le tu vitalai io le vai sina manu tele el pulenga ma ta tu companhia titu sao talo so ko le vai sfota tu fa so lunga le ia le te mo le fia fa so ia so ia mutano ia o tato pokalame na mane talenga ia mutano moli lava fa malo mal fa tai ia te oto o malava o e olo lango ina tato titi sal malosi e ala le tulu yu pade nyo nai aingai i le numera titi sal i fa ngai na fo yo lana atatupe la fo ai to fa moli sa moa te le fa malo mal fa tai mo oto uma te le lava to sao io te le fo ina to wanga le mai tato pokalame nei pe on tato fianga ia ma talenga ia muntalo ia so uma e moli fo fa tai pulenga titi sal ia ona o le lango ina pe o pokalame mo sa mo vi ingo le tua ia au vi inga le atua e moli atua lo fa anga ina fa sau nga muntalo me se fo i tausi ma le ainga le ia me se o pa anga uma lava titi sal to tele wore nga fa tere tawa so fonga o ye nei asia le to faina ti ya ile lofa ye pele ya ti oe ona vea ile o oe malaki o le manu malo ya lofa mai ile Titi South Pacific faingo fie la fo se lo sulta la pesidia to Titi South tapa benga te fa ilangi se fale o lo la tane pe la fo ile ClickX o le Titi South international website ya wainga o wo ile Pacifica ma wa so wa no e te manu malo mai ile tasi ile ono se fulu fa ilunga lima se la tala cash se i ba yaso te tasi to fa nei lo le lofa mo so wa no e te manu malo mai ile Titi South Pacifica e ye ai Papito.
Tā tātou vi atu I lona vi inga se lau. Se lau vi inga tātou te vi ia. Se fono male fitu minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se tāria. Ma lo lava le whaafonga mai le mamano so tātou atunu ia lea o le afso ta iatu ia le hero tātou porkalame I New Zealand wafo ilana porkalame pe una masani ai. Ai mua lava ona momoli atu le whaafitai tele lava I le afionga I le lominga mai I Amerika ia mai le malo tele o Amerika ia lea ua toi whaapopo mai le fitu se lau tāla mo lana fesoasoani le tātou whaamoemoe le ami ia male Air Force mo le asofa o ke topa mo le atuai la le whaafitai tele lava le lominga
ia i le anga le mai le fitu se lau tala ia le o tula i mai ai le fsosoani le lominga tasi le afe fa se lau tala tasi le afe fa se lau tala e mole atu ai fo i fa taitele i le lominga ia ona o le lua sefulu tala le ua fo i mai ia e fa tau ai fo ia sa shake ai malolo ia tole fo ia le o tele ana tupelo na so i fua mole atu lava fa taitele lava le mamalo le atu no to wanga le mai ia fa tai fo ia le lawa tula i mai ai ia le fa moi moi o le ami ia male Air Force i le sfunu malitasi afe fitu se lau tala sfunu malitasi afe fitu se lau tala fa tai tele lava i tupu mai ia me se fo i sunga i au na le atua ma falitua le Air Force fa pena fo i le ami HRPP sini ia i au se talia ia fa pe fo i tu e fio le lalolangi fa fetai le to wanga le lei mai tato fa moe moe te lele a se leni mo tau li maina le ne yaso sfuru malitasi afe fitu se lau tala ia e tau te fa fofonga lava pe a tau nuu fo i le fa moe moe le aso i le fa o ngā ina o le tato se leni lea fa fetai moli fo i le fa fetai tele lava ia Filipina fa pe fo i ia tau ili ili ia pupu i fatu e lia tau ili fa pe fo il faltua ia Filipina mo le se lau tala nga le mai ai foi ia wase tau maftanga tato ofisa fa manuia atu le atua ia te otou le mamalo le atu nuu tau nga le mai le nei ofisa mamalu ia me se fo ina mo le atu le fa taitele ia tolonga tata milo ma le faletua ma le ainga li i sini au se talia le ua tatongi mai le lato laulau e lua fetala ia e fa lua ai laulau ale fionga i le li faipule ia tolonga tatile ma le faletua ia me se foi le ainga li mo le tua i fa taitele lango malo si tato por kalame ia e ala i fa tupeina foi o tato no foa ma tato laulau mo le fa moe le aso fa o topa fa taitele tolonga tata milo ia le faletua ma le ainga li mo li fo e lava mo mai le lua feta ia le wa tau li maina le lua feta la fa taitele lava mo li fo i fa taitele lava ia Seiuli Malaya ia Seiuli Maraya ia mo le fa no fo fa ia no fo ia fa i fa se lau tala na lua no fo ia lua no fo ia fa popo mai mo lato laulau ia fa taitele o lo maua pele ama noa mo o tou o lo tau fai fa mau popo mai ia o le aso lua se funu maleona no wingo le vai aso le ile astofi o le vai aso muri lava na o tato no fo ma tato laulau ai mori atu lava le fa taitele lava ia te o tou o le tato toninga ia po le tato la e le lan mo tato la e le aso la no moana uma tato le aso i tasi le toninga tato la moana uma tato le aso o le aso fareile tato tau maftanga a fiafi ma le afionga tai sili ia o la lava le lo la e te fia la e ai la e ila la e o fia la ve ila ia la no moana tatou ia le astonai ia fa pena fo in tatou la no moana ia le lava o masodia lava le toninga le ami o ami o mai e mafia me fai le ofu e fa se sida tu foi le tu si mai le tu fina ia tasi ia Uber ia fa mai poi e ni tato lau toi ia la pe mo le no pe fa pe e te tongi mai patei pe yo le lau le tolonga tata amilo ia tasi ia la mo lava fa pe za pe te mana e pe se so no fo po lo ia le la vai mo le no ma fa lava ia o le fa se silanga na to mo le tua fa taitele lava le lominga fa manuia le tua ia tele le atua ma walo malosi ia wa faiva matiute o lo fianga iai i le malo tele o America le ngata lava i tonu o tou ainga ia me se fo o le ngaluenga le ali ia o lo ai fo inisi o na yo uso mo le ngaluenga le ali ia o lo wanga le mai fo i le HRPP le fionga tai sili ma le vaenga fa upfai
ia mai se tatou pokalame nei faamanuia tele le atua lominga ia ai o le pese le mo le atua ia lo faaga mo le lominga faapea foʻi ia tologata taamilo liliu mai o le hero tatou pokalame. Lo asfonu male fitu minuti. Ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia ia o loo fa talia pea le tatou whelo inga ma le hero tatou pokarampi fōringa mai to le fō o lai le I tau nuu le whale le whainga malanga le superhero tatou pokarampi. I, ne wala ua tu ainu. Ne tala noa mai tonu le tāpare le te titi
Ale mangai fo ya. Ida vidi ai. Ini si me sa wa ia tu tavat. Se I tau no manuia pe le fionga le. Le fionga le li fai pule I lona maota ia on tatou toi whiroa ia I le tole fo. Yo ya, yo tu langa nai. Te vai atu le. Ni ropo ia vai. Ia le no no atu. Ole mere nei ya. Vai atu le fo e bratu pe kusa pe nga ke lunga la walkele. Iyo. Dia la ngona le. Maron malang magwiari lau. Ya pakai nu. Wala pole hiu sa senya. Se o le mea le ngai le ngalo ko le anga kanga kai la wafionga le li fai pule. O kale no po le mea le ngalo ko le anga fua ai le ka uma fai ia o ia. Ya wala po ye. Ya sa que fia le onga la que wa mai le o se li onga. Sa wa pili o uan mea. Pea vai atu whaina le o le fta le fio le hiro aru nala I whina le o le whaina whata tali le tunu ua a o koe mangkua I le siku sikara pe pero le sa mua whai meanga live kongar ka awa Ana ka o mai noa I na valele ma ko wange ya si o utole ai Ai o la ngo foi a lisi ma ko se ko ping hoilea ia ave I mea mai sa moa ia mo kara ngola kiki ia ma ko mai e fa pe ka o ma fale ka mo no mala mai ia ele tulanga nga ai na no fa foi a lisi ma ele o lisi ma to ai ia ku le no ya so le sa ia on kwa ka ko fa mo nga Ya, o fia vai la vai da uso ya atoa, o mana fai ai. Paule se te mi fuka kala ida usa kalunga loka la usa. Yoi. Ole mali matu fai matu tananga nafi mali matu amia nafi. O mana ia la matu fa soa foi ya uma foi matu tapenanga. Toi whaatu mai dawale, ta mama tua fo I matu ami. Ia, o lea so lea, e matua sa ta pusesi o matou tango le ama. O whapele koe inga mako se ila kalaka le aso. O nga mai e leo le kapu, sa sesi nga kango le ama. A whai aku le lua se lau kālau le waa e whai me sa le ama. Ia, lea lava, wanu mato fontana. Ia, o toi malia ia tama matuan maftanga. E le mangai o whai whakorokoro le sia di inga. Whai mai, le ai. E sa kapu le ama, ka ngaka le lua whaanga le ama. Ia, pena lewa koe ka kala mai lewa ngoa. Whalongo koe ki le ngā whākia. Ia, sa kapu, ia wam kua look forward lava. O le maa lea e, ka ilo whai kan mālo le whakakane e lea tunu unas whalele pe maua le maa lea alu na stofi. Wā mai lau whio mai le. E mako fwoi nai. E kako waenga masangi mor fia. Anga ka ola mea fia. Ele ai a fica come fai o ipetesa. E polar como il mautanga tele ai ama se metu. E fia, e pe ka fia sa fai o kilangi. Ele ka ko vai e ki afe tanga e vai le po e o mai fo le fia ma. Ele ama se me o ka ko o masangi. E o mo ka mari ia mo ka masangi po fe ai ele ka wiloa ka usala ia mo. Tata o masangi fia ma ta fau. E ora hoi linka ka lingi no ko hoi lorogia. Mo ele. O le me ka ko e fia. E o me tau no fai. E le ka ko ua me. O le fo mo la no e mafuka fa ka sim tala no. Yo. O le hori si ko inga sa mo e pe ngo fongo fai le ka kala e mo lo singa me hoi le fa ngana mai ai. Ia ma ngai ro le ka fao. Yo. Ai ke sira fia o sa le ia la sa noanga. E la to ina na le ingon matinai. Wa malius to ina. E le o lona fonga. E le fa sa mo al fa la vela e fefe.
Ia, e o la mai le taimi pa o ia leo le ato fia la ia tuto to o i se wha moe moe. Ia ngā whai mai loa le i le sau, ka mo e mai ska whangu mawhanga. Ia matau lia fo i la sa mo me o whangu karasingi fo i sau ka mo e mai ka whangu mawhanga ngā se lua. Ia ngā uma kongi le lua mawhanga whangu karasingi ko i ngā whalongo kulua ia wale mawhainga o fia. Ai sa whangu ko i ngā fo i le wale mo skuper ko i ngā whamai loa leo ka o le ko i ngā mako aing. Não sei se é carro fio vai com ele. Eu não esse é o meu cavalo. Porque ele ainda já carro e fio cavalo que sou. Se não faz ver o bolo, fiz com a lua. E a com foi marcar ali se não mocoa. Engan po lua ka ka sa lo lang ngi le bo lo la. Olha, olha ka mai. Olha ka me kiki ali lo pelo. Man me lo nga. Oh, nga lo ka sa lo. Malo le ala pule. Ya nga foi da nga na mai. Ya na oficina de tamata tai de firma TTC. Po wa mai la to o menei o le mato faitau le to e lua na mai aso ia tato papena ron tato aleanga fatasi nei au setalia. Ia walu ia sanuanga le firma TTC mai. O mako ko ngo mai kai mo makfio. Ia o tana. Olea e fai mai ia nganga e holo tānen. E lo manino mai ia fōlinga o le hero po kalame. Ia fa malulu atu lava nganga e holo tānen. O le hero lai tono lan taavale o la vai malanga ilona maota. Ia wale mawhai ata au fitato po kalame vala au le hero nganga e holo. E wa kaula ho wa kau lo mai le wa kile mori. Ta fa wa fisi sila mai kele o fōlinga o le. Iyo. Ia ai wa misi no fale fonga fa tonu sa mo wa le tonu tavari. O ka kala si fonga fa le sa ma. Olha bom cara hero pay ar cavale voi le amanga fonga fa koru ya ane foi ko ka kala. O te loa o se mea ese mele na whanongo ai le sunga ia la uri. Matalia fo i o lea ua umana whaasa o mai le whamsinonga apiri. E le to i se mali e toa i koku o longa la uri. Ko sa lewa alu siu mutu a ia le sunga ia la uri lea polo taiva. Alena no vai tu nanga kangi kaukala. Ua pe wa sai. Wa sai u whaapea o le HRPP o lea o i tangata i whafo. Ai le ngofo mai e whainga venga. O lea nana u whalongolongo. Pe wa sai mai whainga le o whaapea. Ai o le mea kongu le manguia le kongu o ia ka ngaka i whainga renga i whafo e mai e whai e la ko whale ma la ka vale. Ai wa sai wa o whaapea e ke lea kula manguia. Manguia nga win paelo. Ele ai mangi mea. Eu foi le afile com malo le fiona que sidi. Ele ia ko se milhão. Me le cara coinga. Mo kwa fe ko 1 milhão ange. Ia. Longa vinga. Eu fui o malai. Pero ne. Ia ele se kala avane ile tala le telefone mai nu. Ele ka fai manga makalangoa. O le bang fai fa ko anga sa mo. Mana tua, o lewa la o kalo me Samoa e pe container, te tele. Paua kakanga, mahuia i mea i, o kaka hui e lai whaila kaka whinga ruenga. A lau kele ai o ngai kaka Samoa. Nga ngai kupe ai o lai, malaka karaka i koru kai pāpe, ai le kele skupe e mawai. Ai kai mila ringi. O kanga ka umai le o le whaima manga me whinga ruenga ngi. Ele iu mia kasa kausanga e mōre whale. Mor ka vale. E ke fiu e fai kalo Samoa. Ele mo ni me fa penga. Mo ide. Se vanga ka ke kele ho ela fai fa ke kele. E fai la ka penga lunga kai 5 pea. Ai ka ia fai fa ka la iki mai ka kai kua. Mai ka le fo ia fai lunga i lunga la ia ai ka. Ia ia mangi me fa pe sunga ngai la kola.
anga le mai ngi fafo to tele e tua ele vave o kingo mai a kinga kele ko la ko inga ma fio le ale se senga la nga le nga kainga ola ki ngei le mai o tangata i fafo kai mile a wa kai mingi ya o ele va nga le o le se ka penga no i fafo o le ma se kupi o le mas foreign reserve le kai mingi le nga kala ile le ka un ka se fuanga le gisa mo le o lo uma ka ka le kala pelo o ka kala ile finga le ngi le fa ya ko fa ka o ya nga le o lai ka kai fa yo o le me sa o na le ko ko langa o ngei le sanga ma ko se pusa mo ali si ai nga wa e va fiku i va valu ka mo fia nga mo pusa mo ngei i va valu kala o ka wa nga ye o se la ku se la sa vai oi le ka o pusa mo le ko ya fo ye ke mi a me se shock ke le olo o minga la ka le pa ya tunei ya awa e maria kala miskanga ya la uli mana ko ala no le kula ko fa ko fa ko da fa la ke lo fa ko nga yo lai mai si miskaya piso me ngi mia me ama se o wa yo kursa fa nga we ko ngi e fa fa ko sa le na ele fa pe fo ila wa li so kala le sa ni pa mai o le ho mo po senga ko fiola me o i po ai vau ele se me fo al mesa ye sa ko kuli fa ko anga ole alu al fa ko anga yu ka ma kuli ko po ai vau al mena le ye ka lunga le ko ka anga vau yu ko ya le so war po ale wo me ka mo ine lo vinga la fam talanga le i kala le fa pe mai wo me kan kai fa fo ola ya le mau ka me ki la ya pi la fa so le samo o ka kala ye le fa ka wo ngile ai sama le nga ruenga nga oi so nga ka mo fa finga ruenga mo fa menga ko sa le masagin ku pungi me mo te sila fia la wa fionga le li fai pule hero tato pokalan ia ele lopo le ale me le inga ki nga fu la ko finga nga lo le va i nga ruenga fa vai ke mi le wo mai ele mama lo le tunu i fa o fa la ve ye tupu mai nga luenga fa vai temi ala o fionga le hiro o tata o le ngofo i lungo o fa la ve le nga o fa la ve le kala ngoma se kangaka ia ta o nesi fo i me e alu fo i al kangaka ia so o fa la ve al fa la ve ia o an nei temi le tata tala no a o nginga lulu ma fui e makango mi ai ma o ngei mea ia pol mea fo o fala vela vea e tupu fa fo se mea i ka o mana fa nga kula fala vela ve kup fa fo se ele i ka penga yengis ai e tale lo po le mea le na ti nga fu la to fina nga lo le fifio mai le mama lo le tunu i nga luenga fa vai taimi e to atele lava e wala to moli mawina le yo nga luenga fa vai taimi sa ta pena ina le fio nga tai sili male vai nga fa fai le e pui ia taua tangata te le ta mau ainga wa mau ai lato le ngata fo ile ia e to aiti e wale tatau ia nga luenga fa vai taimi ona wo mai fo i wo la vale wo fe mikai fe fa pe kula e me ile fa la velave pe yo le ngupia ma fe wa ita vale ia ele fa kanga inge ia ku nga mea pisi le awala ole ia tole forma no ole mea fo ia ka ko kala ngo i mengi e tano mai ni mau tu ma mai fa ka inga fo le ka kilo inga ia ka ko lo ai ia kala ia mai e miskale pe fa mau ia pe ia vai la o lua e fa mau inga le fa ia tuai tala nei o fikire me kala le ai mai ngai oskaria ma magisila le pico sino kele Carlos au fiki u kauris karo me ka ko e pico sino ma kele ia la fiki nga no vai kai miro ka ko pa wa mai e kele aku fiki le i sila mauskali le o me fa nga no vai kai miro sa mo kele aku Vanuatu kele aku ya konga la hui konga aku mo Pasifika ele nga sa mo ala le o kala ngoi fa pe ya ko la mo le foi fingi awala me na ma lo fai e so e awala e fai awala mo i manu ia le tunu la teli
o le festini la o le oi fafogaka ia i la resi e mangu ia Samoa mai nge Samoa ia nga o le kani e fo makua mangu ia Samoa le atu nuu inga Samoa il mele fai o le si e fai la koua ia ele na fai ana mea fai a mai bakule ngole kaka e fai la sa ile la toisi ia manoa mo kaka lai o Samoa ma wala e fo ia fa fitau lile wale fa pe e me se la pasengi ia me mau ia e foi vai vinga me la ngale malo mata le fai mana tua e ok ni ala ka ukong wale ba fai mel nei ma ia da tunu o nge fai fala la ve kula mai e ku mo bun fala ke le fa pe e pe e ser ni vai ka wa mai pe ke mara ma pe sa ale fa pe ni me fo ni me o le van fai mal tem le chapipi me ngi mole Afrika uli e kule mai mengi yo me ala ko como fai a me ngar malo e fai ele ngi me ale ala va noia mal manguia le wa o se me tal fe ngai mo le tunu uma mai o le o mau winga o mai tato a wa le me mongi lo kala o ya ngar wenga ia le mo ngai ka e ku le ngar wenga ma le ngi ma manga me fa penga le wo lai ma fa lo me ngai ai o le mena mai ele na o tangata ele ni nga luenga la o fionga le i fai pule o le to atele fo ia tangata sa nga lue la vai Samoa ia matau ni o tatou ela ititi le tatou se le di toni ai tangata e o la vai tangata fai nga luenga pe o fai a onga o fo mai o ofisa le le malo na maua le va no o mai lo ai sea wa fo ile lo o nei Australia New Zealand te tele to tongi o no mawai e fa manuanga mona ai e ele ngalo ia te lo wasia tu la lo o New Zealand le si pitonu una New Zealand ia fa matala mai la ia le na yo te fo ina sao mai fo ile se sao mai la to le se ile yo mai se ngalo nga fa vai tai fa pe mai le o la to fa le fa ngalo wenga ia le me o le fa ya o ngala ia o nei tangata o mai na maua nga wenga o mai lo maua nga fo il fa vai tai i o le mea la le wa ye nei wa uma fa mai nei tangata i wa uma le mea le o good morning children e nga uso mai ar kai good morning chicken wa fo el fare mo Cosa che lerse le sa wa fa good morning the chicken mai no se le good morning ai le children le tiola ai no le kioa ko kere au fasa mo ale ai o mai le fa inga malo ile tali tuani mai na le anga le nei ma le lo fa fo yo o le HRPP ma le fionga tai sili na fionga ni Awala le mena le memo mo al fesidia le ka fesidia pea e ele se me sidia ko le melo fa nei wa e fa kupenga ko ma le manguia le o sa mo ise me sidia o le ala wa va fungi wa o tangata ye mai nei ele o fa menga manguia ele o nei magisia ko e mo ya le so swani te mai nei e pe ko sidia nga manguia ko sa mo awa fa nga le ya le ko fa ko nei e me o le kelo le kalo le wa o fikire sa le kalo mar kelo le me le ngi ai le ko mo fa ki ni mia na ka ko le ko mo mo man malo le al me malo e fai ia fai la ko ki awala a kupula ia ka finga renga ma pu me fa ko singa ka nga ruem ku na penga awole le ola le kwa i me fa pe le kwa i ma le ai le por alla come fa ne ai se da come fa o si o na to me fa o le o ka u mai fali pe ka singa pe se le ki ia la ko mo ko fa wa le ia wale hero ele a cosa rima mi uki mai que vala wa mai se tato pi inga na de tua mai
To iwa minu te ona tale o le itu la evalu sini au se talia. Au whaatalia pia le toi tai mai o le hero tātou pokalame ia mori atu lava le whaamalo. Ini ona sai mai tātou pokalame le fo itu lao le fiafi. Ai toi moi lato uma fo i le i awai le tātou whaamoe pe ona iai le aso tō nai wa te anei. Ia toi tasi lava le tātou mafutanga toi o le aso tō nai lo luma nai nei. I le aso i le itu lai tasi, le fo isa toi pau lava nā tātou mafutanga ia, tātou tāpena fia loa, wa le whaatalia le tātou whainga malanga mai Samoa, mori ai whaamalo, ma le whaatai, ma toi whaamanata tuai, i le amia le HRPP, sini nei, tātou mafutanga i le astona i le itu lai tasi, pe apu le alofa le atua i momoli atu i ailo soifua, maso mātou wola ni le itu lao le fiafi, so therefore, mana ia o le saunoanga le hero tu sai ma ngaluenga whaavai taimi. Ia ua le iloa lava po le ale mea sanga sa ia ipea ia lea le miniska o whakoanga. Aua le alu e whaia na fuafuanga i la tangata e toto i Samoa. E whai ei ni whaia na whaatoanga so le afoa. O le mea la le maua. E le i kai ngau o le kai me e whaonga ingi ko ngā kalo man, ko ngā kaamu man, ko ngā whai mangi, ko ngā mea mawhapenga a le ua o whai le selselenga lea o le talo mua to le afoa. Ia o le mea la lea le ua maua. O le o tangata whaatau mai talo mua ma le makeki. A le ua tūla i mai ai le onge ma le to le afoa. Pe o le tūnanga nai no. O te mea e tau e mea talo mua. O te tau o le talo oki. Te whai atu ai nua, ina ua vaai le sunga ia lauli o tau tala mai. Ia ua sau noa mai nei nunga o lato pokalame whina le. Se o te masani whina le mangongi o tangata whioti. Enu ua mea moni au o le TV ua mangongi mai ele mea. Makua oki ia. Lea la whai mai nei le sunga ia ropati pete. Tua mai, ainu o le RSE, lea e alu atu ai le tel leo tupe o lo whai lafa mai. Nongo winga. O tupe whawai teimi ia nei tangata i whainga renga ia. Nā mi mika mai malako midionga. Mi mika mai e whaiila tō wilpaelo. E sa kaunga whawhekai mai la sa o le lesa noanga ropati pete. Sa kaunga whawhekai mai le sunga ia lauri. Whawhekai ia o kowi ko ki o inga renga whawai keimi. O le sa ue le kupe le fso soangi e kau whele mele. Alanga mele whaingi. O le makua pepelo le tangata. Te whainga inu. O vai aku, kau kala mai. Me ngā lak whiwsini i le whionga hero. Kau kala mai, so mo mai, o le mangongi i le sau. O le mangongi oki. Me ne ka uro lako kalo mua, e ka ura kalo oki. Ia o whio oki, i marako kere o ka ngaka i ngei folfona ngā pepero. E so ngā whai e whia. O le fua se kapu wa lava ia. Lava ia me sa haungi, me ngisi pepero fau. Wa ki ngā kaninga o ka haka i lako pepero. Ana wo maua lako pepero. Le wa umane le koru le aru whakausanga, e le ai masa lako mea o whaia. Pero tu nanga nai u e tā ua e tere. Me ngai, o manga o lore lenga whaasa e whinga le sā, au koe aru nunga TV. Ai saua, rongo o le saua TV, ia, mai la wha, ma koe raku a koa. Makua si maafa, ia makua mana malama fa le winga le upusi ma. Makua mausali numo le vainga le kungu. O le makua pepelo. Te lea fua, a le pepelo foi, o lea foi na vevesi ia le au fai pisinisi. E le ia se pisinisi ala na whanau foi lea mo tangata ta whawhao mai fafo. Ai na vave lava na oso ia, oi foi lengo, wha? Ia whaingoa ia whaka. Te whanua risken. Ai na wawe lama na oso le minsta lea to le fua. E whai le pisinisi ala na whanau e o uma ia i le whainga malanga le na o mai asia. Ai se ala le mea le ina le oso le whai i le whai pisinisi lea i lana whanau. E o e whai maumanga. E o e whai le maumanga. A wasau lea na whai tio ai ia lato e ana pisinisi a whai tali malo le wa levana. Whea ngai ma le mamalo le atunu. Ia, o le mena e o te le whaitia foi. A wā o le tele o te miwina le o mai e tangisi mai i mea rama, mea whaia whaia. Se i o kari a kua ia sua
Sua po sua fui. Po sua fui. Ia pei o sua mea leanga. Lea palau vale mai ia ke oito le fo. Vai o sua fui. Alo fafau uma lava meanga ilo muku. Ku ilo muku. Uma wa e ma onga wa palo mangava. Ava kula ia le ai malo kinga malo kama. Ai ai fo isau fanga u fafang ava ia le makua yo ponga wa tao sium. Ola. Fafanga ai malau fanga. Fafanga ai malo ko alua. Ai ia makua i fau ku ilo muku sua fiu. Sua fui o uponga fai mai a ko le fo. Yo hai o lo pua elo. Te kau kala mai le fionga ka pa fa singa ya ko le fo. O mawa mai o ke salua i lalo maka. Ia se enu ko senga se mo sa. Ia, nanga kingo ingo ko inga ka pala la wa ia wala so sa. Le ma fau ma le mingao le pua elo. Ia. E fa malu ko e fa manguia ko. Se pu el ko menga pua elo. Ia. O kini no. Ia la bar kai mi ke va ua i lalo maka. O kini no po le me fa ngau le mali me ye le toina. Vai o toina. Au ki papoli, o le va finga toina to le fo. Mala ma foi ato le fo ai. Wa uma me te fai mai e tap. Ia o te le la mona in se me, o le fa tai foi nai na nganga o le ri tato maftanga. E ko sa o ile po ale mai le. Ai ka kala ngo ka o ye mele ka kala ngo e telefo. La le me le na le alu ia le minskale ave nga fa nga o ave nga ngau le va o pe ai loi. E ma fa ia la na fa na nga ngau le va. A fa ye lo e fia mana la fa na wen no foi pisingi si fa pe nga foi le mama no fa na wala tunu wala ko ye si ko fia nga wa nga ma ya va ila so nga va be la ma a ke mingi fia o mai fa fo le mama no le tunu a o mai fa fo le ma nga ya ko fo isa mo le me nga su e manguia ai le fa pe nga o mai o ko ke manguia ko fa nga ma ko kai ko lua ai ko manga nga o le mama no le ku e o nga le va se so ia ko ke le ma fa fa ia e fa malu fenu ia vai ia ta vai ia o le ke nga i le ministaria ia o te le nga i fina le ia no fa na o ministaria ia vai e fa pe mai dai fa na o le ama la ngai ka kau la nga fa se fa kosa wa ka mai ki uma ia o ka mai mai sa mo o tele o halo fa na wala tuno lai a winga mai nga yo la ko ma ku o isa i fa fe kai le ta pipi ya ala le me na tele fa ia fa pe a fa ina te mana e o lai fa pe lan fa na len fai manga e o la uma se o la fia la me ma wai o la fia ba wa mai Australia ngi sina ma Amerika boy ia ai me tonu le ta le fina le wa ai ma tu le vinimoto ma ngi ai ale ia tavia e de ma fa ina fa sa ta le tu lang len pa wal me fina le ai ma nei alo pesina o te pesini foi le fiong le hero pa me ai nei fa na via ia pa la vola to le tau fa la to volang o la to la ia le fa por kiki no ang ton wal pesini o le tali le lo pesini pe e sia le me le fa ia ia o tato lo le o si fio pepel on ma fu anga na de fa e sa pepel o mai tato ala na te lo e fa na fa pe o tali atu nai no mo fa la ia le o fa tali mali hero to evidiato ya malo Malo fo le mafuta mai ya va ya uma va wele se le fo mafuta mai tato ko kala me fa pe fo che ya pe ya lo oi Mexico di ma me fai na o to español ri ya la ya sa no me lo fiang hero pe ya la ma do si te le a fele internet ti sa o la o New Zealand la fele ba ngale New Zealand ya sa no mai o fia o ko ngase fa so o fu pe o fu mai o fu o mo le na fai la tala ya in u la fiang hero o ami mai malo vengale o fu vengale a pai por fanga ko ya a minha mato, olha vai a pai por faga aqui. Ya, on sai, wala sto na ide. Ya, le ami ka ko, ele ami vole le kau, pero le ami vole salvation ami. Le ami la walofa. Le ami sai dia le ami ton. Ma dia la. Bo ide.
O le tele ala ngona whaosfia, o le ana matanoa nei manu, e whatatali atu lau whiunga le hiro. Pisini mai a tau. Po le alme le anuai e le mistale o whatoanga e whai o nalo e o nga ngau le vau. E o nga ngau le vau. Wa o ia le mana o atu le ia le tupulanga ma e o me nga ngau le vau. Le ana o tali e tuai. Ia. E te whai tete langa o te le mana o te tali langa e le whai mei nei ta meti o lea. Pa wale mea o tali ai. Ua mafi fia pe pelo. Nga ke loa ai le ma whainga nga ngau le vau. Ai whai dau. E ape aku ia. Ole, se whea tula o talo nei to le akua mai nu. Ele o skala vanei langa o sa ua onga o skalia. O kei mi leo maksusu e mata upu ia kau kama o aina. Sa le leia Australia, New Zealand, Amerika ngo uma ia fulele ua aruaru luma soifuanga. O le whai kionga lea ole whafi tau le whea ngai mai kak whai whakoanga. O la mangira ko whangau. A veroa onga universike. O le mele o le koe fia fo i o kamiki. Alia la. O fia ola fo i kaulanga pio. Ma whai esi mea e le fia o whai whakoanga whai la ko makua. Lega ke mai fo i New i kelo whai whakoanga i kua. A le mele la ki e New Zealand ma Australia ma Amerika. Le mele ngā mai lo wha o ngā lole o masingi. Sa o lele. Mechanization. O le si level o le mechanization. O ngā maka le hard leipa, mo le leipa. O le mechanization fa ngā masingi ki kele sua. I ke vai lea penga se ngā li ia. Ma le ngei whako angai fia hafe. Lea la uolo kei mi fua ia, sele ia mengi. Lea la mai kaka kai whai. Ma lia la. O ai hoa i sita maskari. E le whako angai ko kele. I fia penga lunga umar ko kele. I ngā luenga ia white collar jobs. Ngā luenga ia. E le fiengi se fio i patpalari ma pe umea penga. O mene wo ia tunugi. Lea la ma foi ngā meka kākai, whai ngā luenga nei. Ma bea ke tisile lau maho whau. A se ale me leo ai lau la ping fiti e sile ma uskari e whai ngā luenga lau meka kōwhai. Ia le ngau ke lol kani. Le ngau ke lol kani. A wai ke le akor kupele mo. A leski ngai. A le mela le whakoi leo whea ngai ngim sāmo. Le lau o meka tangata whai ngā luenga. Whai lau whai whakoanga. Ngā ola meka ko mākua o whai whakoanga. Wanga lea, kele ka whinga ruenga sa aro noa nā tei. O le ua anu luma soi fuanga, ere anu kua se lau langi anu luma. O a inga umai kongo Samoa, e fie whai ka avali, e fie whai whanpalangi, e fie whai me lei umaga kaka, e lava ia kuisi a inga le kua oi, mai si a inga il tau, e whapenga e fiola, o whapena la tō. O la rana mana tō la tō, e kao fio fie pele lau langi Samoa e kua ka miro mai kua, o le wo i luma lau langi. Mo ine ne. Pea lau ave lava noa, i ngai kakanga i kua. E mo, e mo fwai si wha wau le tunu, e le wha pe e mai upa. Ai o mai iso kaka e wango. O romana luce whenga leon. A wai ke le vave le tupe e maua tunu nei. A wale ki ngai ingo ngai ai. O le la kaka ke wa ai uma i ai. O le kaka ke wa ai uma i mori mawina. Uma lava le tūlanga le wile tunu o tātou. E renga sa Samoa, fiki kongo Vanuatu tu Vanua kongo uma ia le fiki me le fai. Ai o saula le biskale pi e kalangoa mai whapea, pi wheko o mengi. E angana honga le whanono. Awa a mei aki nga e lai whai e le malo, mō tangata lau teli e mauia ka, ke le wagu. Mare lalo langi, o ka amiro langi, o vanga ka amiro langi. O sa le mga aol vanga lea, o ngō whai te o kou Samoa. La vale nga, a lava ko fale o ngai fai fio e pasi ka. Ko ngua. Au ngi ali lunga le. Au ngi ki nga e ko ai. Manga e fai kanga ka polonga. Io e. Ia, a le mena le risi me va nga le ai. Ka ki kilo mangu ia ke mingi. O fa mama avenga foi mo o tou e fafo. Bo ene de. Wa le o mai nga ka sol tu pela sa sa. Fa mama avenga mo ai nga ye ngile ka usia ko me sai mo mo. O pena nga ka nga mana malama ina maloli ni. Malkulang al melingi. Alala na mga oi. E fai ia business. E fai whako angai ku. Ai kung whako awin paelo. Mas wo kipi. Ia alala me mo nga me. Alala me fai nga. Awa ang hotengi ako magmasingi. Sua o maka ilima su e karingu. Sua whapama. Lima su e ka pesarau e karingu. O e whapama kurgang kayo e ka so swangitanga. Ia kung masa menga ki kilo ia. Ang me fai nel terminate. Ia nga ngai me foi pingi pen e fulele. Ma e fai ngi ko mo kala kai o ko mo muru.
ai le o fengi me tu mau e umile ni man wiera tunu o le mele lenga fai le cha pipi ele lu sul ka sanga lu ki lu sul ka sanga lu ele me fa nga fu ka miki mo ele de fa nga fu fa na o tupu e man wiera ko lang vai le ma real plan ma mau le cha pipi o ka miki la yem ka te sa onga le mai ni ma so in kele le ngi mo ele le ma ko fa en ik zou niet van zeggen o ro foi fa nga tupe se fe tupe mo le pache fa nga inga ka kupe la ko se fe fa me la nga la e foi la o ke le ma malama fa ki o nga lu ngai fa tino ni a wala to tele mai o fa pe la ko fe mo fi nga lu nga le mai fa ele fe mo fi mo so nga kupe ni ke nga lu e le kula ma kupe e fu ho ko wile nga lu nga le fa ala mela ngai e fi fa iro minska o fa fika o le fenga imsa mo ke mingi o le nga fam par langi ya soya nka pe nga ma ho le la ko va ma a vai le ke nga ka ni e fi fa ko nga e o ka si o ma fenga lu ngai me ofisa me le bi o ka ko le nga le fa nga ma singi ma ka ma pasifika e so ngi fenga lu ngai wa o le ka ni e mo fenga lu ngai e fa fetaila o le ku pe mo ia mo ko fa fo ia ko ia ki ai ka ngai ka ko ai ngai samo ele status a wai le sa ko kele ole fa la lave lo fionga le hero e ma to le ai ma se i la fia o le ministai e nga venga fa fa to anga nei tana no mai le ai ni fa vai e fia mana e fia fa mama me de tunu ya e loa ya te mo na o anga me mai fai na tasi ale pisinisi o te loa o le na no va ai la aso ma pina le makami le bilo la aso la no ma de tunu ngal ka pese am va ka dipi ya le la ngal ka pese am pina ma fa toli e lo ma na ya o le na te etala noa mai i tangata pe o lo fionga tangata nga mai a onga i fafo ni mo meole mana malama i mea tau ati nai ai atala noa mai nei pe yo le kama vinga le mana malama le sa onga le ya ven va kusa o le mea nga le woki le ku e ku me la foi vale yo le fasa sole o ku aba leo ni kangaka leo le mem ka kia to le forma ai no la vitala ale mele kai pe o kan kala kapia le la ula kapia sa man samo ya so yingi le pesa ko pe kai mu ka alo man samo ke hunga le professor ka lo ngole ka alo link kupi ka alo malo so be bo le pi ngo fo mo ke le ko kala o kai mia ya so ya o le tau le koko e mai ala so no anga hero era o man ku nge foi le si fasa la kapinga o le sifio pala ai o ka alo ya so ya o kala e fai la kapi pe o le kama o vinga le e fai ngoa ma ko le kwa ngip wa nga pu e se si o le vanga o le kala mar kala pe o le kama o vinga le nga e ai se o le kapi ya fa wo sa no lo kala ngoi ka ka vinga le ka ko kala me pompa o me mo o le vinga tala ya suya o le kau le popo mar ka mar kopra mar ka o le koko ma kwa le leia i ma ke ki fafo ma ko ke minga le haidi ti man ke le mo miole o so popo mo ele de le o sui technology o sui le ka bi donga la lang o le ko kusal manga onga sa yai o pa o le ka o kopra le ka o le so le mai popo e la men popo o le fa le o vai o ka le o ka fai la ngau fa pena for koko kai mina o le fa ko vai ngi ko ka usau dunga ka o koko o ali lado le langa o ka fai si fa toanga e fa pena le rungo le langa le ka ke o la ele ko mo se meka nga ko fa yo mai kai minga fa koko ma popo o asam kwale le ya era nga le fa nga ka ko fa nga ma ke ki fa fo o le termino la su ye ma ke ki fa fo ma sui me fa nga le la langi le ka milo aka mai ma le poko ma sui fainga ia fa inga foi la ka ko mo ko la pe nga le nga su e lo visi awala o le me moni to le forma inu e se le lo fole tu e sa mo ele de me se o le vision ng avion tai tai
Kai mile o le apipi. Ando ruale mele fa o solo mele le ngaro fa vai tai. Le va vere ke le va. Le la mo vai nga kupu mele me fo le le o viki. O ire ku I ka ku. A me sira le vai kai ke le fa nga ka o ima ka o sui fuang. O le ku nga ai nga I ku I nei tangata I fa nga lo ngai fa. Mo ine te. Le wingo fa matalang. E o ka kai ka mai malavala o inga o skol si mai fa le malo. Ma ko ngi ma ai nga I ma ko ke o le fa ku le mesa o le tu. E o ya o ngai ya o mai o ku fa ma lo fa nga renga e lava ku e o fa ngai ka ya le o ku sa bano. E o mai fa la ko fa nga renga I me ia. E a wala ko le kupe. Wa me la le vai hila ia. O se le ko per vanga le iro ma ko o me sa o e ke le ko ko no si ma lo fa vai ke mi lo fa pure ke mi. Mo ile. Yo. Ai le fa pena o kai kai ke le ai. Fa fe tai o lo mo le va ho ka ni. Mo ile. O le tu. A nga luenga na ma no fai. E kilo po a wala. E fa sa fu al manguia. Ma va I po ga kai ko sa mo. Wa ele e kupunga lu I fola la to fe nga luenga ia a mai isi ko fo ia wala isi e fa ia o nga luenga ia ai pe o ka sile me lenga ko le ngalu ka ngaka le me le right hand drive e ka vale nga suis ko le pale le ko wa na ko ngalo le me ke le ma le ling fa I ko le wa ko kilo ma ko le fisiel me le ma a me sa ko le fa ka vale ia so le a fort ka val fo a fe ka val fo le ku ko vale fo a sa u e mo a sui a fe mer ko nga ya vi ku nga ka la kilo le tunu le ra un mo wi ai ni am ko ngalo am mo le ele vai mamau vai mamau awa le la o pe nga o pa ko la tal o ke le no po le me le awanga wa ku ko o ka se le le ka ma ai no sa Mo ine. Ko a se e mali e anu rumo sa moa pi ko e rumo ko so rumo ko le Pacific. Mo ine. Me no fai mi. Ia. Ile ka fai ko ska. O se e ko me le oye. Ile se ka se ko le fai. Ile se ka pe. Mo ko sa ma o mi ka le fai. Kala mo ka ka yo sa mo. E ka ka ele ko ka sa e ko ka skala es al ka ka la ya ba ngi ka o le pimo ki o fai mo ki nga yo o fai mo me ki nga yo ka dinga ka ni mo ka malanga mai ka man ka ngo le me pase mar ku mo ka mai ele se va li ku pus ka fa ngo fo le ya so ka mi ya nga fo se fa longo pe I ma ki nga yo la ka dinga mo la ko Ama ai le kele nga luenga ki kele ia ko fai pai nga ngi le ka ofira ko. Pa pe ngi ko ki o male wa fu kele le. E fai I vai kele ma vai. Ko o male va le oi ya li pak. Mo ngo ngi va le dia le na ele ko fa ro le fia su milion nga fai me va popole I. I va le o. O ye mal va le ro pe ko nunca ko va le. O ki nga ko fai pai nga. E la me le oi. Eu lembro também. Ara o farong ele ka pe ngam ka ko malanga le sa. Ara hola mai mala ko so kupi. Ai le ko so paro ko so. Le nga ko me ole fai ka nga maro. Ale o mai ka fa e ku. Ala la le o le mo lenga lo mai ko malanga mai nge si ko mafuka fa kasi ma fo I male ko kele e sa I laro le HPP. Aro mai foi lá com so coupe. Or facilita. Mo ko le o nga u va ma ngo mo ko fa ngo nga u le va ele fai fo. É com nga u le va nga u le va. Ela que cau se I le va fa ngo ese I le va pa ko ki a ko ne. O le ngo fai ngelo fa makalanga ya ai no. Pero va ai ku le miska vele ko yo so mai foi wa sa tisa pia ku la ke mi credo por le me wa ko yo so mai ne so o foi que
e me le mangongi ve nga le kanga mo le oki a so ni o ka kala mai o ko TV se mo sa o mangongi le oki o le mako a pero o fese kanga ka o lai lo mo le ku ana fo pe fo dinga mai o le afiong kai kai sili mo le chapi pi wo mai kanga kai fa foi yo ai le ngongo foi oi ya kau sa ona fisili ai no ana me le oi malofa ngau mal ko wai go ngau na va fa ka ka inga mai le mambaro le ku no e ba ai se fa ko anga ke le na ba ngau mai le va fa kilo mai ku pulang o sa mo mai ko ba ai den bene le ai ma se me e ma nga o ya ku ka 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 ving ya la ko ya e na me ko nga e ma nga ya ku ka ka au nga ku ya la ko vinga le ma ku ka ka e o fa fa ko anga mo la ko se so ye mo le ko va le ku ai no toda fo mea ma di e te yang o fa porque lo ista to por kala nga mo ko inga la vole chapi pin ko le pa male makanga ya si tia le o langa o tanga samo uma male te no samo le alanga mako mai ko le baru kasi mo ko ila lo popo le tu ngau ke le fa le ko le ala le mele we nei Lana mele wo ko le mai le wo ase mai sa mo mai LTC Least Developed Country anga ilunga ya tunu o tele vaven tama ai a luaf sufa len ko adwit se tato le nga kai le o mai loi fa o fu ka mai ki ya o mo ka mai ave de coupe pension e ko sika ka ma ko aki nga e uma awala mo li e le kise vai ke le fongi TV o nga e fu ai era con u le ro luma ele ala me ngi ko le fasta o mo kwa so o wala o le fa mai ya ka fe ye me ai ko ka mai u ye la ki ya wala fu ye ko vai fa le o mai ile va pela fa ye o mai o ya ko ngi si le bang o me le fa ye manga ne a le me ye ka wala o ka so o sa va i mo po o mo kwa so o ma so o ma le vai so o ma le kise so o ma le me wai fai foi ingi mele o ele me por ngale wa iwa valu pasengi iwa fik awa e foi ia com que kelengi ele mas me será pasengi ale winga tam talang ele kam fai si kia tu fongo ka um e o foi lai o lo ele quality e me foi mo e fa lo me le mo le tu ku saka me ai era ku por me le wi ai o isole o ka fio ka milor que lo fa lo o mo ko pa ale quality e pa ule i mea o loa i whakau ai. Wa la ua ko loa ko ngō fi, o i e le ka kaunga la ua ko. O ngā la ua mkua kaunga kaha, ang kaha o loa mkua na hoa pena. O le mea lea, ua mkua halu wa i kua. Halu i kua. Le mea wala le ngā ngole le ta pipi, ave tangata i fafu. E ngā iaki ya, e mea la ko ai ngā soangi la ke ngā e ngō la to ai. Mkua o e le pa pe que desculpe malo mo wai por meu la fonga mo kulang wa penga ma kupe fo e exchange al tupe yer so al kupe ka ilonga ainga ki ainga tanga tala tele e que le va vela ki nga inga ale la wo mai ale ma ko wa e lo ma ko fa fo isa mo po me nga ye yo e fa fo isa mo ko fo e nga ka o nga luai nga ruenga ma ka vingi nga ka le ma wo me ai me kongwanga na yo kula kongwanga de la mo de mai e o fai se fa ka inga de kongu e ona mai e ba ko fa nga mo e fai a me ko ke manga oi e fa kilo mai e de kongu al melengi e manga o aku de kongu e ka afia ko fai la ko fa ko anga yo mga ka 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 ko fai fa ko anga pe me sai masangi na ngominga mga ko fa fo ka ko fa nga malol pu le pa ko mo ya fa nga malol nga le mga ka ka nge on me shilling fa kai o le wala ka me ke me fa nga parok o le wa ko ka sanga manaf le ai ma se me umangi ne of sin nge le fe nge ka sit fa mai la ma ko ave malo sil campaign me la vanga le mea ia lea lea ngala ku fulfula lea hima se mea ia mo oai le kau wha abaleanga o lea kumu ia se koe fo ia kumang wale mauang ngai mingu ke ia lau whionga le hiru whai mapo kalame mo le whionga le professor ia Dr. Afualo le so ngafi sa o fesile ia Professor Afualo
I le whaamamanga le whai mai ia le sunga ia iti ma lako vaenga lea. Whai mai lako whamanga. E le eise me ko kongo le pini le lua whenua sifu. E le eise mea ka o se aia kua kere. Ioi, ongo fisiri dole ia whingane. A sao e lisi ko menginga whai mai ia kiau. Fisiri a kia professor Fualo. Ia, po ngā whea mai whai kau mai po whea whaavaere kusi mai ele ia aia ngaka kua kere. E whai mai le professor kia, ko le fua, e ro ia aus whaavai, e mwhainga o kari e ko whaapea. A whaina e ro ia ise e ia ko kere ko kongu le lua whenua sifuru le piri dia. Rana me ko kamwhai e sui. Awa le ku urola pe whaapea la ko kero e le semea. Ioe, ana kari e professor. E ku sao ko le wali ia, wale wali ia e ti. Na ia la ko paki i fōu le kau whai, e le whaapea fui o le whasa. Ia, ake mai akula e sidi akula le pepeno le paki i fōu, no le pepeno le whasa no vau iako. Ia, la kari professor Fuar, o le kari nga, whai ko kero e le se meo ko kou. Na lan me ko kou whai ai e koe sui, awa le ku oi noa. Ia, ka ino ia. Ore, a whapea e, ure rofo le tungo o kaungo ko ngai, wea sore le ki fufu ke wako ngai, la sale o ka ko koru menga. Ke rako le masuinga, ke manga e kusi le le tunga ska ko me funga le screen. Ia. Le mea sa iai, ngā mako whaia, ma le mea le maa ngā vanga le whai. Ke mga ola whaari mai runga a mai kako screen. Se vai uma le tunu le mea le mako, mga kola koe wā le mako, o mako whaia rinea. E leo kusia mai kongu, e upure hawa mai, a iako keli. E leo kusia mai kongu community, right le mai, ele ai. A lai kusia mai kongu, le ai ia, mo tangata, mo se vaenga, mo tangata to te, le whaia mea. E whai e tangata e toa tele. O sa lapu tonga. O ngā pui ara koe a tau. O le mea, ke wai koru vaenga o le mea. O kasi o wha. 1, 2, 3. E ke whai kauara le kasi, lua koru. Nga make sense leo tuinga. Ai ke le whai kauara kasi o wha koru. Ai mela na ngai o watu ma watu. Nga whai lole o le mea lai ai. Lua whi lua fulu. Ma le mea leo manga e sui ai. Ona matua manina wa leo ke mga whai runga se lau papa hori kilu. E nga hoi nasi e ane tatou tangata le kako whawe moi le whai. Kufa i ele mena ke mga kufa i kanga i e sui ngai e kakanua whai. E sui kongo a lea kau ke mga lea e leo mga whai wala mwha i sao le lea whano. Ta o lea whano. O le mea le lea kau whai lako i ngā. O waranga ma noso le mene lau koe o mai o le ngi kaka hui e le sa whano kono koru. O le lau koe mai ngi tangata. So le lea ila. O le mga pepelo ale mea o kore kau whai. E kau suinga le whai o ko, o le whaka maka mamamangi le ia lea ua mai ko kele i kongo le mene. Ai le leire te musa koe siong kau kala ki le pōngi. Maor tatu wamando, ala mo ko akusi le leia. Suinga sa iai, lua whilua fulu mara suinga lea ma ngau kaka Yesu. I ngau koe ngofu koe whaasinko. Matangata tu atasi. Le mea o lea wakoe mako kanga ko kele. E ia malama lole o mea, e koru vaenga o le mea. E ke whai kaua kasi lua kou, e ke le whai kaua ngā kasi o wha kou, e le ia maka mai lunga kasi, lua kou, e me whai e tangata nei, o na pui a lato ai a tau. I mea o le anga ngu wha Samoa mpuna whapenga. O sala, ngā e sailea male ia kua kasi le, ana mele koe maora koe whai, koe sui lunga le ia kua kasi le wha vai le ingi, o ngā le mwhai e leo le, le mea ngā la kako wha mangingo le le, ma whai i kopi. O ka kako wha moe le whai kopi e, kofi kaka marako kopi. Maria dam. Ia nanga le pe krelo a kako tanka he. Maria dam. O te doa pe o tūlanga le reina lewa e sau noe do whionga le hero. O te non mena wa lewa lata me whurtei me te whio mai e tonu senior study e lo malanga mua. Ia wa fo i le whate te linga le tātou vanga whawhai. O le lisina mea whina ne tāua leo whaafonga. Ia o talibabe ana le whionga professor le soa nafi. A whaila le to te whai mai nei, e whai mai e le o iaise mea whapena le tula whono ne whaila so le lua whenua se furu. Lana me to te mana o e to e sui, a o le tu o e loa. Ia, mena na langa mga o sui, langa lai e tu tonu, a manea lea le te e su mai le hero tat po kala. E taunua, e kolo funi le kako kalia, vaso ngai kako mera whai, a kusi o mai nung. Mua, o le pese le rilea. Fai mai, wa rua uru, e le kasi le uru.
fa mai o ka fa ko ka fa o le ka fa ko la ma ka ko fa mangi ngo le mea e ka fa ko le ka fa longa lua o le mea le o da ya ko keli na ko ka ma longa ko o le mea le mele ko avela ba ngoa ile apidi ka sanga mulmuli I pa ko le me foro ma la ko fai tanga la ka ko fa mangi ngon le le nga e fisidi angi ale wa I kopi ma me o ka ko kilo I ma vai ai ka o ke lang ole e ma no se me pelo vanga ne ai le fa la fa ka se ka mi le kuwa ale si o hela me mali ole o le no fa se o ruma sa por kala ele se no vai po a pese o la audia le sa folo o no vai ko ma la kongi o fa la ye ma va ko ele se no vai ko Malo la wa fionga le hero ia o te taritonu a whangata ia le tatou pokalame ia ono na sa e malanga mai wha malo fo I lato I le ea ma lato I le ala ta I le atua ua whatau nuu manuia ia le whainga malanga mai tatou whiroa I fia I lungo ne penga te whailangi ia sanga whaafo ia I le vi inga I le atua ia ai hero I le umalava le anganga whaafitai atu ia te oe ono lo lango malosi I le tatou porkalame e ala le I le whaamanino ina o mea e tatau lava o na whaamanino ma whaamalamalama ai le whaafonga anga le mamalo le atunu ia na tuu lava le le mamalo le atunu e whaila na filifilinga I le whainga pālota o lo lumana I nei pe fiamo pe le whana I le vaenga lea e tūla I mai nei le ai ni mea manino le ai se le ai se whainga malo le lei e pe o na langi ina I le tamaitai pā le mia o le whainga malo le lei ia mo le ai ia e whaafitai lo fisoasoani mo le whaamalamalama ina o le mta upu I le mta upu I le aso ma le aso ia tauia ina ia manuia la ua fionga le hero ma le whaletua tu sai fo I ma whainga malanga mai fuafuanga fo I whaare a inga tatou toe wheiroa I fo I lea vai aso pe a po le alofa le atua I momoli atu I ailo soifua ma so mātou wola manuia whai ngā malolonga nei po alofa ato fo I le fionga ia atoa whapea fo I whalitua ia leota ia maritou hainga ia mes fo I na io walo ia watu lea wanoa I te wha soifua mai ai I le mamalo so tatou watu nuu ma tatou tau mawai ai Mama lofa tai sa noai no ula o fionga tau sala ia se ata na ma se o leo ha file mu nai sa o to ina file mu pe saika ia file mu ki nga ngesko ingo suwa le frau ma e lo sua o sua o ki nga ngesko ingo suwa eu ma ke hui era ko ia ai fa ka ke le ai le ka wa tai o malo ma na ia le ava no ta to fa so ai ma tala no ia e nga tele le nei me wo ia le fo ia o le wai o sa ka ko fo ngal pa me ngi sa mo ia yang wali ko so fo oi va fo wa fo ia le fa ile so no fa te se ma ia le o ka ko mo mai le te po le me ole le pa ke ki vol supplements ele se fo mo fa e wala so no fa ro li mano ki si mas e ano no vinga la ko fo ngal pa me ngi sa mo ia yang wali ko so fo e ale tele nga luenga ma me fai ia e ka ko wa ia wa o ia fa ele kali mai ele fo kala ia ma ko kusia nga ve ia ele ke le miska ia so de kula fo o ia le pe wa ia e ela ko ele ko mano luta tu pe fo ia o ma o le ko ko ia wa makan ko sa lunga me ko ia ho nga pese mo le hua ma ko ka fai mai la ko mai si ka fai fa le angale ele to ina ho ta mata tai mata to vang fa fai ia o me ia o mai maru kai mi wa ko ia ka vai ia o lo ko pela ko ia o le mele mo le ko fa fai chele ma talo ia ma wa lo malos mo so la kalia mai ka mai la ko ka fai ka ko por kalameni au mo ko la ko la ngonga inga la var kinga inga ka por kalame fai ona ele ia o le fidi ia o le pelo o le mesa o le fidi ia o me fau mo me
e pelo ia ole ami tonu ma le mele tau fai tu ona fa fa nga le tangata o ale ba i mele tatu tala no ile ia ma se tala no fa au kafa ka o sa o mo la wa ai ele pule ia ko me fai mai ai tal sero fole tua ia mo fine mu ia su fo mo la vo sa ne fi tala no ia le o tamato o lu fo ro la to mo la ko va ngai malanga ngai ka ko fa mo ile ia se ya lo ia ele nga le tu me o mo tel tono ia ele se meta tu te pole ai ola tal no sa soni va ya so fa mo tu la so tau no tu ai ia o ka fia o ko fia ai e su so o fu mo fia pa kalo fa fia ke o ia ai fa stai tele ile o va no le fiafi ia monia o mana ile tau mai ni tau fio lolo le tau ni ma sa fa au sa manu lua ia o ma ia ma fa ngi ia so fa ko la ke mi fio mai ka male sa mai manuia ia a ko le ia mai manguia le mai mangia so fa ngo ia ai dal ho ia le tua ele ngai da vai asoi donc fa mo ni tute ia fa to fa so fu atu ia te o lua ma so la talia mai ki ma so pa ia ma malu o tato ma ftanga ma sani mai la to fa fonga ma le fiafi ia ma no ia tele po ma no ia le tua so fu ia era un fionga le hero ua toe luas fulu ma le valu minute ona tale o le itu la iva isini au se talia ia o te talitonu po i Samoa fai unga na le tato pokalame mo nei po se koe lau o fo i le aso lua ia ngisi ia lau o sa ua fo i le vai ia nei po ia ai manuia fai ngā malolonga i mato au tustusi nua apio fōlinga fa apele YouTube fa tai tustusi mai tai mafuta mai manuia fai ngā malolonga nei po me se foi al mamado le atunu nisi o lo fa fonga mai tono fa fainga luenga pe o le uso ya lua timu au ba atito manuia nga luenga uso ya me se foi le fa sa nga Samoa le nei po manuia fainga malolonga le nei po tato to e feiloa i le asolua pe apole alo fa le atu e momoli ia ilo soifua ma so mato wola ai fa soifua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua isini au setalia Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa le heta pipi Natalio puanga ile taufa afuluina le maa Sofia faiva ole tai tuila malo wa malie o afa afetai no so ifua tautua mo Samoa uelo alo atausanga o e ole toi utai a upu fai o Samoa maile amatanga e wila va inifita uava e manua ile no foa mama upea olango ole va awa ole atuana teta itaina eilo alava ole tauta ipoto ia solo uloua etawi maile langilo
tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua o moli atu le fa'afetai i minisita uma o le maota e le tau fa'ailoaina aua e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa kwa tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia ele papufu asina tau olo tou afu i le palapala e sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima aua le melea a e vi ia i le matai Lau finanga lo whaatau sala ia mali e se i toe se usila sila le hei tā pipi e tau tairo tātou sa le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua